der Timmy Boy schon wieder, hat schon wieder net da warten können, hat schon wieder zweimal einer scheißen müssen. So, 10, 9, 8. Weiter kann ich net zählen von rückwärts. Oh, wann hör ich mich endlich selber? Hallo? Hallo, Mister YouTube? Hallo, wie schaut's aus? Ja, Kruzifix, sag mal, wie lang dauert denn die Scheiße da überall? Hallo, Mister YouTube? Kruzifix nochmal, es hat jetzt gefühlt so lang, hat schon lang nimmer dauert. Ja, was weiß ich. Timmy Boy, Hashtag Popomann und merci dir. H, B, I, 1 Birger, 1 Mika, 1 Hellblade 2. Oh mein Gott, bin ich gespannt. So schaut's aus. Kriegst mir erst mal einen Haufen rein, bevor der wieder. Da ist schon wieder alles bloß noch grün. Habe die Ehre an den Mein Meiker, die Olivia, den Herrn Einmal, den Mike, dem Saufi, den Dominik, dem Pro-Zuschauer, habe die Ehre, Brot! An den Herrn Fox, an die Steffi, an den Herrn Uta, an den Mike, an die Steffi, einfach noch mehr, an die Königin Elsa, an den Meister, an den Markus, an den Benedikt, an den Ginky Fax, an den McCloud, an den Handkerchief, an den Stoshi, an die Forest Quarter, ich glaub, den haben wir schon gehabt, aber ich weiß es nicht mehr. An, ich Kruzifix, jetzt schreibt's so schnell, weil ich es so nicht lesen kann. An den Mortal, an den Leck mir am Arsch, an den Jackson, an den Stefan, an die Pommes Nudelkuh, an den Blubblab, an den Dagnu, an den Metzger, an den ganzen anderen restlichen Sauhaufen, also unfassbar. Hanuta! Nochmal Grüß zurück. Servus, servus zurück. Marvel Maniac, merci dir. 19 Monate schon. Ja, leck mich fett, freu mich mega auf das Spiel. Unreal Engine 5 kann endlich mal was zeigen, was drauf hat. So, jetzt ist Psychosen-Squad, let's go. Ich bin sehr, sehr, sehr gespannt, was das wird. So, der Freiweg, wie es ist. Mir kommt ein bissel komisch vor. Was ist da los? Ist schon wieder Member Mika, oder was? Herr Jackson! Kuss auf die Nuss, ab in den Chat, habe die Ehre an den Jackson, merci für die Mitgliedschaft. Hallo Mister Birger, hallo Mister Jackson zurück. Opa, merci für den Resub. Wer ist jetzt dran? Striker Mike, guten Abend wünsche ich euch, wünsche ich Ihnen ebenfalls. So, jetzt passen wir Obacht. Ich komme eh nicht zum Schmatzen, Alter, erst 10 Minuten, Knädelwuseler, merci dir. Ich bin sehr, sehr, sehr gespannt, was das wird. Da kommen wir gleich dazu. Ich glaub nicht, dass uns ein Actionfeuerwerk erwartet. Das ist ja der Psychospiel. Und ich bin gespannt, ob die 4090er heute mal was zum Tun kriegt. Ich schätze nämlich schon. We will see. Der Löwensepp, der wird einfach wieder gnadenlos ausblendet, weil sich, weiß ich nicht, der Streamlabs-Sepp denkt, na, der Löwensepp, der halt nicht. Lese ich vor. Habe die Ehre, Birger, bin schon gespannt auf das Spiel. Hashtag Franzl. Ich schätze, das ist ein Bier, so wie ich dich kenn. Lass das schmecken. Wifen, melde mich zurück. Am Montag war ich leider voller Schokoeis und Sägespäne. Danke an die kleine Bäcker. Was ist Schokoeis und Sägespäne? Was? Ich kann nicht zum Stream erscheinen. Mein Bauch ist so voller Schocke. Merci dir. Crash Moonfire. Servus, alles fit bei dir, Birger? Aufgesammelt? Ja, mittelmäßig. Küchenscheiße, aber das ergibt sich morgen in der Früh, hoffe ich. Flea Frankie, merci für dein Zwickel. Grüße an einen gemütlichen Stream. Merci für dein Zwickel. Kuss auf die Nuss. Ich glaub, warst das du, der sich, ich hab's noch mitgekriegt, der sich beschwert hat, meine zweite Donation ist einfach ignoriert worden. Dann kriegst du einfach jetzt halt noch mehr einen Gruß zurück und noch mehr einen Gruß zurück. Der hängt ein wenig nach, der hat ein bisschen einen Lag gehabt vom Montag. Was es ist. Leuchtrauschkugel, merci dir. Servus, gibt's heute einen Schweigestream? Warum? Warum soll jetzt ein Schweige... Schau, erstens hat's bei mir einen Schweigestream gegeben! Ich weiß ja nicht, wegen was. Herr Schwarz, merci für den Resub. Lieblingsort vom Priester, Kindergarten. Der ist schwach. Herr Schwarz, der ist schwach. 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 Message ist okay. Aber die Pointe nicht vorhanden. Mister YouTube, entspannen Sie sich, ich brauch so lange, wie ich brauch. Okay. Mister Mad Max! Da, kriegst du Privattröte. Welcome to the squad. Merci für deine Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. Der Oxlander, auf einen geilen Stream. Grüß an die SPC Ingolstadt. Ich weiß nicht, wer SPC Ingolstadt ist. Ich grüß den, was ich kenn. Was der Bauer nicht kennt, frisst er nicht. Ist nur bei mir so oder bei euch auch die Bildqualität nicht so gut? Ich muss da nochmal Quali aufschreiben. Holz-Internet daheim liegen. Weiß nicht, bei mir, mein Internet ist gut. Also an mir liegt's nicht. Traumtänzerin, servus, alles frisch bei dir? Bei mir schon, ja, bei mir nicht. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Kann passieren, dass der Heizungskasperl erst in 2 Wochen oder so kommt. Und scheiß ich mir selber vor die Haustür. Hilft auch nicht, gibt's noch 2 Wochen länger Sandwich-Toast. Hilft eh nicht. Tobo! Auf geht's, Hirn aus, spring dir deine Haxen blutig, schalten wir uns Lied. Das ist schon lang her, Alter. Bist das nicht jedes Mal du, der die ganz uralte, also die ist ja nicht bloß alt, die ist so alt, die schaut deiner Oma noch auf den Arsch. Sachen anschaut. Tobo, merci dir. So, wie spät haben wir's denn? 5 noch. Punkt 10 noch, fangen mir zum Spielen an. Hellblade. Ich hab extra noch nachgeschaut, der Sprengi hat sich beschwert, weil ich eingeschrieben hab vor 5 Jahren, nach 5 Jahren kommt Teil 2. Der erste Teil ist von 2017 oder 18, glaub ich. Und dann hab ich gesagt, so, wir haben erst 2020 im Sommer gespielt, also vor 4 Jahren ungefähr, ziemlich genau. Also stimmt weder das eine noch das andere. Heit auf den Tag genau 4 Jahre dabei. Löwensepp, heit auf den Tag 4. Was war da vor 4? Bist du zu Hellblade quasi beigetreten? Hast du gedacht, das war gut, da tritt ich bei? Liegt's an mir, liegt's am Spiel, liegt's dran, weil du die Kontrolle über dein Leben verloren hast? Je nachdem. Merci dir für 4 Jahre, wie sagt man da, Loyalität. Kuss auf die Nuss und danke dir. Bildqualität passt, der Birger ist scharf, ich bin immer scharf. Ich bin immer OLED, muss ich sagen. Was tust du mit dem Harzer, Birger? Nix tu ich mit dem Harzer. Ich muss warten, bis er kommt. Hilft eh nicht. Hilft eh nicht. Muss ich warten, bis er kommt. Vielleicht, ich brauch ja bloß, also ich muss, was ich tue, stimmt, wir haben uns ja ziemlich lange unterhalten am Montag, wer's mitgekriegt hat, wen's interessiert, keine Ahnung, interessiert es irgendjemanden. Wir werden bohren lassen und ein neues Rohr verlegen. Ja? Jetzt kommen, glaub ich, irgendwie Leute, Rohr verlegen. Der kann sich gleich beim Priester und beim Kindergarten hinstellen. Dani, merci für deine 48 Monate, 4 Jahre, Alter. So viele Leute, die zu Hellblade zugeschaltet haben. Ich weiß nicht mehr genau, in was für einem Monat dass wir Hellblade gespielt haben. Ich glaube, es war aber Juni oder Juli. Es war unmittelbar vor der Sommerpause. Wenn mich nicht alles täuschen tut. Also auf alle Fälle lass bei mir ein Loch durch die Deck bohren und dann noch ein neues Rohr verlegen und so weiter und so fort. Und mir tät er schon gelangen, wenn er bloß kurz eine halbe Stunde kommt, schon mal das Loch bohrt, damit ich am Boden verlegen kann und da, also, ums Loch rundum und die Spüle draufstellen kann und da schon mal ein Loch eisagen kann und so weiter und so weiter. Das tät er mir schon gelangen. Wie lang dauert denn so ein Loch bohren? Das kann doch nicht länger dauern wie eine halbe Stunde. Und das ist schon übertrieben, weil das ist ein Loch. Brrr, da geht ein wenig Zeit. Brrr, 5 Minuten. Griaß di, Birger. Oder? Letzter Stream war echt geil. Was ist da wieder los? Lachender Smiley, zerschte Tomatensuppe ohne Tomaten und der beste Satz war down sowieso. Ja, Real Gurke, merci dir. Ich möchte nicht auf meine Fehler hingewiesen werden, aber danke. Gurke, merci dir. One Shoot, merci dir. Psychotherapie für morgen gebucht, kann losgehen. Schauen wir mal. Merci dir. Fast da, das ist zwei und du weißt das. Burglengenfeld. Leerzeichen. Schon wieder sauber zu viel Leerzeichen da drin. Leerzeichen, Hashtag Leerzeichen. Merci dir. Es ist zu viel und sie wissen es. Firestar und Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Heizungsbauer verlegt beim Birger ein Rohr. Sus, wie viel Meter sind's denn? Das machen wir geschwind. Was für Meter? Das ist ja das hier eine Betondeck, Stahlbetondeck, so ungefähr so. So. Oder meinst du Rohr verlegen? Rohr verlegen selber wären dann wahrscheinlich so 5, 6 Meter. Ich muss dann nochmal durch eine Wand im Keller. Aber der Keller ist mir wurscht. Der kann ja so viel Sauerei anrichten. Das kann er meinetwegen erst in 3 Wochen machen. Das ist mir wurscht. Aber es schiebt ja wieder alles hinten. Ich kann nicht streichen. Ich kann. Mieze! Wie geht's, wie steht's? Hashtag right in the Mau Mau. Right in the Mau Mau. Right into my Mau Mau. Mieze! Das ist, du kennst auch nix unter 30 Euro, das hab ich schon gespannt. Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Ja, geht so mittelmäßig. Sag ich dir, wie's ist. Hab den ersten leider nicht so gut verfolgt. Was? Ja, ist aber auch nicht so schlimm. Ich weiß nicht, ob wir den ersten Teil kennen, aber jetzt gibt es Sphinx Max mit einem Zwei. Was ist denn jetzt? Kurz bevor wir anfangen, schmeißen die Leute mit 10er und 20er in die Weltgeschichte umeinander. Immer ist zu viel und so weiter. Immer die gleiche Leier. Ja, was soll ich denn mal sagen? Es ist ja immer die gleiche Donation-Scheiße. Aktion, Reaktion. So wie man ins Internet hineinruft, so schallt's heraus. Maki, merci dir. Polen ist das einzige Land, da wo der Bumerang nichts sagt. Der ist nicht, der ist besser. Der ist besser. Aber der beste Polenwitz, was das betrifft, finde ich immer noch, ich weiß nicht, ob's der Mittermeier war oder der, wie hat er geheißen? Ah, weiß ich nicht. Ich glaub, es war der Mittermeier. Polen haben einen Marathon erfunden, gehen zu Fuß ins Bad und kommen mit dem Rad wieder heim. Ist ein guter, ist ein guter. Marvel Maniac, Tobo, wer ist überhaupt dran jetzt da? Dankeschön! Marvel Maniac, laut den Entwicklern ist das Kampfsystem massiv überarbeitet worden und es soll neue und unterschiedliche Gegner geben. Und ja, ich denk, dass 14.90 heute zumindest mal ein bissel ins Schwitzen kommen. Werden wir sehen. Oh, hey, merci für den Resub. Tobo, jetzt wo du das sagst, ja, ich geh langsam auf die 20 zu. Bruder, ich könnt dein Pap sein. Ich spür's heut schon im Kreuz, das ist Birger-Sound. Soundcloud geht, kennt halt keiner mehr. Nimmers Chantal, wird fürs Ossi-Kind schon gelangen. Pixen 2000, leck mir am Arsch. Ja, ist lange, ist lange. Frauke ohne Emote schon wieder. Habe die Ehre, ich bin wieder dabei. Einen schönen Gruß aus Österreich! Woher denn aber auch sonst? Sagst du mal einem Frauke, ohne Mojo, Entschuldigung. Sagst du mal einem Mojo einen schönen Gruß von mir. Timmy Boy! Birger, unterschätzt es nicht, kommt auf den Boden an, was für Material und wie dick, das kann schon dauern, bis man durchbohrt. Ich hab schon für ein 50er Loch mehrere Stunden gebraucht. Leerzeichen, Leerzeichen, okay. Ja, trotzdem, man soll es zumindest probieren, wenn er länger braucht wie eine halbe Stunde, so ist es wieder Schleicher. Der Wille war da, kann ich dann sagen. Ich mein, ich zahl's ja. Da soll sich doch nicht umsonst hinstellen. Antichrist, mir jetzt, es ist 10 nach, Schluss jetzt. Der Freiwillige ist der Letzte. Was ist Selbstzerstörung? Ein Leprakranker mit Epilepsie. Ja, tanz, bis die Fetzen fliegen. Das sind also Spricherl und Witzchen, die sind auch schon 400 Jahre alt. So, Geibe, du bist jetzt der Letzte. Der Ingo appelt was, ja. Pole kann noch nicht in Himmel kommen, seh, der große und der kleine Wagen sind immer noch da. Geibe, merci dir. Freiwillige, merci dir. Alerts sind jetzt aus. Wir machen die Scheiße hier zu. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Schluss jetzt! Mister Dream, merci dir. Kuss auf die Nuss. Fast ein bisschen spät dran. Ja, spät dran! So, Schluss jetzt mit dem Krampf. Ja, wir starten das Spiel. So sieht's aus. 4090er ist aufdraht. Es ist das erste Mal, dass ich die 4090er aufdreh und nicht auf 50 Prozent runnterdrosselt. In weiser Voraussicht. Ich bin sehr, Frau Schröder, merci dir. Schön, dass der Birger, wenn man sich schon wieder wegen der Küche umeinander bläht. Ja, was soll ich aber machen? Wenn ich 4 Wochen, 5 Wochen lang, okay, weißt. Komm, hör mir auf. Da rentiert es sich fast, dass du alles selber lernst. Vom Putzen bis zum Fliesenlegen bis zum Loch in die Wand bohren. Hör mir auf! Da. Merci, Leute. Kuss auf die Nuss. Und jetzt bitte lehnen Sie sich zurück. Hellblade 1 war, es ist ja schon so lang her. Es war kein Actionfeuerwerk, es war kein hirnzermürbendes Rätselmeisterwerk, aber es war damals, es war 2018, ein absolutes grafisches Meisterwerk, vor allem was die Gesichtsmimik und so Geschichten betrifft, Animationen betrifft, Sound betrifft, Atmosphäre betrifft und so weiter und so fort und war übelst gut. Dementsprechend warten wir und einige da herin, die seitdem noch dabei sind oder seitdem überhaupt dabei sind, auf den zweiten Teil. Wir haben uns mal einen Trailer angeschaut und der hat auch unfasslich gut ausgeschaut. Ich tue jetzt gleich mal das Gamepad her, in der Hoffnung, dass das mit dem Gamepad funktioniert. Jawohl, passt schon. Ich glaube allerdings nicht, dass wir jetzt da ein großes Actionfeuerwerk erleben, genauso wenig wie beim Einser. Da war ein bisschen ein Kampfsystem dabei, aber um das geht's eigentlich nicht. Es geht eigentlich um die Geschichte und um zu fühlen, fühle ich nicht die, um zu fühlen, was der Charakter fühlt. Mehr weiß ich auch nicht. Es soll relativ kurz sein, das ist das Einzige, was ich irgendwo gelesen hab. Und es könnte auf 5, 6 Stunden durch sein, also mehr wie, ich sag mal, maximal drei Streams brauchen wir nicht. Und dann tät ich sagen, drücken wir auf Fortfahren und dann pimmeln wir gar nicht lang umeinander. Warnung bei Lichtempfindlichkeit. So, falls jetzt irgendjemand Lepra hat daheim, ausschalten. Es schaut zwar alles echt super aus, aber es ist auch echt Uncanny Valley. Da weiß ich jetzt nicht, was man damit sagen will, aber das war der erste Teil. Ich glaube, ich weiß, was man sagen möchte damit. Das war der erste Teil aber auch. Der Hans! Da kriegst du schnell die Tröte. Kuss auf die Nuss. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Schluss jetzt mit Donaten! Aufpassen aufs Spiel! Schnauze halten, Timmy Boy! Wird das durchgespielt? Das kommt ganz drauf an, wie gut das ist. Da ich allerdings einen 50er auf den Tisch gelegt hab für dieses Mistspiel, weil das gestern erst rausgekommen ist, werden wir uns einfach zwingen zum Durchspielen und werden wir mal am Freitag einhauen müssen. Ich kann in der Küche eh nichts machen. Was tut denn jetzt der, was ist denn mit, was, Flea Frankie? Warum mögen Araber keine Schuhe? Weil sie Angst haben, einem Kind einen falschen Rucksack mitgeben. Warum mögen Araber keine Schule? Jetzt. Ich hab Schuhe gelesen, ich bin der Trottel, Flea Frankie, Entschuldigung. Maxi, was das wieder soll, weiß ich nicht. Schluss jetzt. Der ist Österreich, ja, woher denn auch sonst? Unter dem 50er kennt es nichts. Schluss jetzt mit der Scheiß-Donaterei. Kruzifix, wir fangen mal jetzt an. Wehe, es beschwert sich wieder irgendeiner, dass ich es wegignoriere. Ihr verdammten Pimmelberger. So, Schluss jetzt! Warum ein 50er hingelegt? Ist doch im Game Pass. Tja, dann haben wir wohl einen Fehlkauf getätigt. Scheißegal! Hilft nicht. Hab ich nicht gewusst, dass das im Game Pass ist. Pech gehabt, tät ich sagen, Herr Dragonfly. Hab ich nicht nachgeschaut, hab ich gar nicht drüber nachgedacht. Ich hab einen Game Pass nicht aktiv momentan. Aber es ist, was es ist, hilft nicht. Neue Geschichte, halten Sie die Klappe jetzt. Schluss jetzt mit einem Scheiß da draußen. Wir kriegen mal eine Zusammenfassung vom ersten Teil. Anscheinend. Senua, the outcast who became a warrior, who faced her demons and challenged the gods for her lover's soul, has accepted the voices. Untertitel wo? Gibt's das auf Deutsch? As part of herself. Ich komm nicht ins Menü. Ja, wer kein Englisch kann. Just like her mother Galena, she was not like other people. She saw and heard the world differently. Mit dem das jetzt weg und fangen wir nochmal von vorne an. Schluss, weg! Schluss! Haut mich nicht zurück, Warnung, haut mich nicht zurück. Spiel. Zugänglichkeit, Zugänglichkeit. Antippen, halten, bla, irgendwas, Audio. Gibt's da keine Spracheinstellung? Ich mein, da ist ja Deutsch. Xbox Number One, Benutzeroberfläche, Sprache Deutsch, Menu Wrapping, weiß ich nicht, ob wir das brauchen, was ist das da, FPS-Anzeige, Untertitel, an! Gibt's wahrscheinlich nur auf Deutsch, auf Englisch, nehme ich mal an. Erweiterte Einstellungen, Plattform, was ist denn das alles? Textfarbe, Sprecherfarben, Kontrast. Lassen wir mal so, wie es ist. Und dann aktiviere oder deaktiviere, was ist denn der Untertitel CC? Aktiviere oder deaktiviere Untertitel, die während des Spiels angezeigt werden. Was ist der Untertitel CC? Weiß ich nicht. Ja, aber ansonsten, glaube ich, gibt's da keine, na, brauchen wir auch nicht, Untertitel, Benutzeroberfläche, Sprache Deutsch. Es gibt anscheinend, warte mal, da muss ich jetzt schnell in Steam schauen, ob da was steht. Na, Ton ist nur Englisch. Ja gut, it is what it is. Wer wieder zu faul zum Lesen ist, der ist das Spiel eh nicht wert. Der ist das Spiel eh nicht wert. So schaut's aus. So, nochmal, neue Geschichte. Psst. Zuhören jetzt. Kann ich mir das jetzt nicht nochmal anschauen? Ist das ener Ernst? Der Kampfschwierigkeitsgrad kann jederzeit im Einstellungsmenü geändert werden. Bewegen, Sprinten, Fokus, Fokus blockieren, schwerer Angriff, interagieren, Schnellangriff, ausweichen, nach oben schauen, Pause, warte mal. Darf ich's mir jetzt wirklich? Wie, schon wieder lästig! Darf ich mir die Zusammenfassung jetzt nimmer anschauen? Ja? Klasse Spiel, gut gemacht. Das haben wir gut gemacht. Ja, dann halt nicht! Was soll ich machen? Ja gut, gell, wie oft hab ich jetzt auf Neues? Ich hab doch jetzt, jetzt schau ich nochmal. Ich hab jetzt fünfmal auf neue Geschichte gedrückt. Fünfmal! Was wir auch noch probieren könnten? Leute schreiben's eh grad. Die Gaudi dauert 5 Minuten. Lehnt euch zurück, Geschichtsstunde. Senua, the outcast who became a warrior, who faced her demons and challenged the gods for her lover's soul, has accepted the voices, the Furies, as part of herself. Zusammenfassung, bla bla bla, Mrs. Senua. Just like her mother Galena, she was not like other people. She saw and heard the world differently. Ja, sie hat ein paar Stimmen im Kopf gehabt, das weiß ich noch. Her father Zynbel told her she was evil, tainted by the sin of her mother. Tormented and afraid, she retreated from the world. Until love broke through like the rays of a new dawn. In Dillion's acceptance, she could live again. He gave light to her mind and freed a warrior from her body. Hintergrundmusik ist gut. But the voice of her father stayed with her, reminding her of her curse And when the plague came to her land, the people blamed Senua. She took her darkness with her, banishing herself to the wilds. So she was not there when the Northmen massacred her people and sacrificed Dillion to the god of hell. Senua's torment was so deep that the world around her fell away. She took the head of her beloved, the vessel of his soul, and vowed to go to hell herself to save him. Through mist-shrouded horrors, she fought to find the secret path that would lead her to the very gates of hell. But the way was marked by fire and illusion. Senua had to fight the gods that guarded these paths and stave off the rot which threatened to consume her mind and end her life. Only conquest could open the gates. Only blood would bring her face to face with Hela. Face to face with defeat. Na wurscht, Hauptsach is a neier Akkuträger. Geek Vape steht drauf. Once again, Senua was engulfed in darkness, lost in a maze of misery and confusion. Until Dillion's voice led her to the promise of victory. A sword that could kill a god. To win the sword, Senua would drown in her darkest memories, pulling at the shards lodged in flesh, mind, and soul. She pressed deeper into the underworld, resisting its grasping hands and deafening cries, until she found her prize before the guardian of Hell's gates. Senua released her rage, a fury that could not be stopped. Not by savage jaws, not by waves of warriors, not by the pull of death itself. Nicht sie und irgendwie ein paar bissel mehr In defeat and desperation, Senua begged for her beloved's release. But a sacrifice must be made, and burdens cast away. Senua's fate was never in the hands of the gods, but in her own. Only she could choose, out of love, to live. Ist das das Grab von ihrem Mann, oder wie sehe ich das? And to take us Wo's ihr Geschicht eingemeißelt hat, quasi. Oder ist es einfach ein Stor, den der Obelix da fallen hat lassen? Wir werden sehen. Ja, ich glaub, jetzt, weiß ich nicht, das hätt man besser machen können. Klingt jetzt erstmal negativ, is auch. Aber das hätt man schöner erzählen können, als da einfach bloß so komische Bilder zeigen. Find ich. Ein paar Szenen bloß von einem Rückblick vom ersten Teil, damit mir das wieder ins Gedächtnis vielleicht gerufen wird. Ich kann mich nur erinnern, dass wir irgendwo in so einem Schattending umeinander gelaufen sind. Aber sonst weiß ich nicht mehr viel. Im Wald natürlich, mit diesen Rätseln, mit den Runen und lauter so Sachen. Und ja, dann tät ich sagen, fangen wir an. Im ersten Teil haben wir den Tod unseres Mannes verarbeitet und was wir diesmal verarbeiten, schauen wir mal. Und Stefan, dass es grob ausschaut wie ein Zipfel, wollte ich nicht sagen. YouTube ist nämlich momentan extremst streng, was die Entmonetarisierung von Videos und Streams angeht. Ich glaub, dass die letzten 3 Wochen jeder einzelne Stream entmonetarisiert worden ist. Und kein Mensch weiß, warum. Keine Ahnung. Haben wir wieder eine super straight Diversity-Schiene auf YouTube. Aber ja, ist ja wurscht. Reden wir lieber nicht drüber. Wahrscheinlich bin ich eh schon raus mit der Hasspip, aber ist eh wurscht. So, Schnauze jetzt, zuhören. Los geht's. Los geht's! Do I know you? It's been a long time. Ich bin's. She made a promise to the one she loved, dead now, but no less a promise. Hört sie den Sound auch links und rechts kommen? Would suffer as he had. She carries him in her heart. Das sind schon wieder die Stimmen, glaube ich, die sie in ihrem Kopf hört, weil's nicht ganz dicht ist. Wenn das da Ingame-Grafik ist, dann scheiß ich her, das sag ich dir gleich schon, aber ich glaub, das ist. She will forge a purpose from Ja, kann's nicht sagen. Kann dein Video sein. Make meaning from the pain. And then the Northmen came again to our land. Ich will bloß sicher gehen, dass ich auch Stereo zumindest aktiviert hab, damit ihr das auch mitkriegt mit Hin und Her. Alter, das ist Ingame-Grafik. Who we are. Beating and binding. Zeig ich da. Taking us as slaves. These Northmen sail under a blood-red sign. And one among them they call Master. Senua will follow that sign. Aber wir auf einem Sklavenschiff, sehe ich das richtig? Dragged in chains to their ships. Oh, da sind wir, glaub ich. So she can trace the poison to its source, find the heart, and cut it out. Alter, wenn das Ingame-Grafik ist, scheiß ich her. Keep her promise. Was kann das sein? Ihr Gesicht schaut richtig krass aus. But plans can drift off course. Kann ich da schon was spielen oder ist das noch? Unser Schiff geht unter. Oh, Klassiker, an den Strand geschwappt werden. Was ist jetzt? Nein, ich kann nix machen. Mister Walnut, merci dir. Auf einen guten Stream. Ich hoffe sehr. Maxi, den 50er hast du eh schon wieder eingenommen. As it ends. Was, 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 was? Alone. In the dark. So. Erschreckt mich ein wenig. Get out! Get out! Get out! Was ist da? Okay, wir haben auf alle Fälle schon wieder unsere Gstörten. Kann ich irgendwas tun? I can't breathe. Warum wird da unter Wasser vom Sackelkopf-Depp schon wieder angegriffen? Get off me! Strangling! Let him drown you! No, not him! Go, me now! Get off me! Go! Ja, der Suffer vor mir. Look up, calm, light, go, beauty, go towards it. Where is he? Lost him. Find light, find something, find someone. She's lost, she's lost, she's lost, she's lost. Ich kann übrigens nix tun. Ist nicht so, als. Oh, das hat uns jetzt aber da schnell rausgeschwappt. Und nochmal geschwappt. Du hast ja gerade schwimmen können, steh halt wenigstens einen Meter auf. Komm. It's coming. Ich weiß nicht warum, aber ich hab Gänsehaut. Ich weiß nicht warum. She will survive. Come on, get up, get up, quick. She's too weak. Please choose the dead. You let him die. You let him die like this. Don't look anymore. Now. Ist der noch am Leben oder war das? Der Mister R. schreibt, das ist gar kein Spiel, das ist ein Film. Du, auf das müssen wir uns einstellen, dass da sehr viele Cutscenes und Gespräche wahrscheinlich ablaufen anstatt Gameplay. That's the game. Has foundered with the ship. She must find a new light to steer by. Find the next sign. We cannot stay here. Too cold. Ja, was, jetzt kann ich. Let's climb. Okay, das war der weichste Übergang von einer Cutscene in eine Spielwelt, die ich jemals gesehen habe. Wir sind unterwegs, wir sind ein bisschen behäbig unterwegs, aber wir sind unterwegs. Wir sind ziemlich im Arsch. Melina Jürgen! Jürgen! Alter, die Umgebungsgrafik ist brutal. Not have come here, child. Oh, böse Stimme. Da oben steht ein Böser, ich seh ihn genau. This dark land, it pushes back. She's so far from home, from all she's ever known, half drow. Wo hammer mir da überhaupt? Warum sammer mir da? Still clouded to her eyes. But she won't yield. Da kann ich zoomen, beziehungsweise fokussen. As she always has. Remember? Kann ma die unter, was ich jetzt schnell schau, ob ma die Untertitel da weiter in die, bleiben die schwarzen Balken die ganze Zeit? Ob ma diese schwarzen Balken oder beziehungsweise die Untertitel, was ist das jetzt? We've been to hell before. Kann ich mir nicht vorstellen, dass das so bleibt. Ich komm jetzt grad wieder nicht ins Menü. There it is. This is only the beginning. Climb, Senua. Von dene scharfen Felsen am Meer, da, wenn's di abisackt, dann war's das mit dir. She will die. Climb, Senua. Climb. Climb. Ich glaub, der CC-Untertitel ist das, was im Hintergrund passiert, den, mein ich, brauchen wir nicht. Den hab ich aber, glaub ich, eh ausgeschaltet. Hab ich den ausgeschaltet? Schau ich gleich nochmal. Wenn ich ins Menü reikomm, die nerven, die Stimmen da unten nerven nämlich tatsächlich ein bissel. Wenn der Text da jetzt mal. Was, kann ich irgendwas tun? Ich kann nix, was soll ich machen? Coward! Why have we come here? Stupid! Come on, climb! CC steht für Closed Captions und bedeutet, dass auch Sachen wie Musik und Geräusche gezeigt werden. Ah, schau her, Mrs. Scarlet Lace hat Ahnung. Don't look down. Dann machen wir die Closed Captions, machen wir dann aus. Wir versuchen uns da gerade über eine Wand zu quälen. Da ist doch gerade noch jemand umgestanden, oder? Möchtest wetten, dass uns der jetzt gleich einen Kick ins Fressbrett gibt, auch wenn's uns abisackt, geht das Spiel gut. Das schaut halt einfach wirklich aus wie echt, gell? They follow us. Everywhere they won't let us forget. She cannot falter. The voices draw her onward. The ones who didn't live. The ones she could not save. She can hear them calling. Lives stolen by the Northmen. She carries them with her. Ich kann einfach nur nach vorn drücken. Das ist mir wurscht. Es ist schon sehr beeindruckend in Szene gesetzt für ein Spiel. Oh, Plattform. Schaut nach Schlägerei aus. Tutorial. Tutorial-Schlägerei. To carry on all this cold, this death. Ganz ehrlich, Basti, es ist, glaub ich, sogar gut, dass das Spiel keine deutsche Synchro hat, weil das war ein Totalausfall. Why did we come here? She's stupid. Ready. Oh, umgefallen. Ready. You should not have come here, child. Your hopes were always doomed to fail. All this way, just to die among strangers. You! Why did you come back? Did you think you had left me behind? I am always here. I won't listen to you! Ich hab die ganze Zeit Gänsehaut und ich weiß nicht, warum. Thought she'd left it in Warte mal. Einstellungen. Untertitel. Captions machen wir aus. Textgröße. Richtung. Was denn Richtung? Aktiviere die Anzeige, die die Richtung des sprechenden Charakters angibt. Das brauchen wir nicht. Könnt ihr das noch lesen? Ist okay so? Eine Nummer kleiner? Muss klar. Schade, ich hätt's gern ein bissel nach unten verschoben, weil es schaut mir irgendwie so, als daten die 16, also die schwarzen Balken bleiben. Aber gut. Weiter im Text. Her father. He clouds her mind with fear, but she won't stop. Kann man schon ein bisschen laufen? Kann man schon ein bisschen laufen. Oh, da schaut's jetzt gleich nach Schlägerei aus. Kann ich schon irgendwie zuhauen oder so? Alter, die Grafikeffekte sind fucking. Senua, listen. She needs you. She needs help. She needs you to go to her quickly. She's dying. Wer braucht mich denn? Wo denn? Kann man da irgendwie runterspringen oder so? Ja. She needs you. Bin schon unterwegs. Wer auch immer, keine Ahnung, wird schon wieder von irgendjemandem geschlagen. Da geht's lang, ich hab's genau gesehen. Ich hab den. Oh. Liegt wieder geschmacki Batzen Mensch umeinander. Ja, gibt's schöne Inseln. Oh, da war der weiße Kantenmaler, der ist wichtig. Careful, it's careful. So easy to slip, Senua. Look down. The ocean wants you back. Ah, der Ocean kriegt mich aber nicht. So sieht's aus, Freunde der Sonne. Don't listen to him. There, a symbol. What does it mean? Ah. The slavers. This is the right way. Okay, wir sind also tatsächlich auf einem Sklavenboot gewesen. She knows. Anscheinend. All through this world, there are signs and symbols waiting to be discovered. Symbole entdecken haben wir im ersten Teil auch ganz furchtbar oft gemacht. If only you can find. Die schwarzen Balken bleiben auf jeden Fall, sagt Google, okay. Ja, es soll ja, das vermittelt halt auch diesen filmischen Eindruck, was halt auch da ist. Ah ja. Diese Art von Rätsel kenne ich doch. Müssen wir da jetzt nicht irgendwie Sachen übereinander legen, optisch irgendwo? Warte mal. Focus, Senua, the symbol. Try to focus on it. Okay, wir gehen mal, okay. Focus. Wir fokussen das Symbol. Do not forget my stories, Senua. Was bringt mir das jetzt? I am with you still. Da sind jetzt mehrere Symbole drauf und eins davon ist rot. Out of hell you have come, and now find yourself in Midgard. Okay, wir waren in Hel, jetzt sind wir in Midgard. Da vorne geht jemand. Like they did to her. On the cliff. You were too weak to help. Follow him. Be ready to fight. Be ready to fight? Die haben nicht mehr Schwert oder irgendwas. Ich brauche mal irgendwas. She killed him with Aber es schaut schon brutal gut aus. Da gibt's mal gar nichts. Das ist der Wahnsinn. He will kill you. Stop. Stop. Don't let him see you. Be careful. Kann ich mich irgendwie ducken oder so? Ist ja gut, dass die Stimmen ist quasi, sind unsere Gedanken mehr oder weniger, plus noch ein, zwei mehr. Oh, Schlägerei. Oh ja, das ist unser Schwert. Don't just watch this happen. Wir verstehen. Do something. Was? Watch this happen? Stand by and watch. Fight him! Wieso müssen wir kämpfen? Ja, warte, bis ich da oben bin, weil stirbt der fünfmal. Ich geh jetzt einfach da links, keine Ahnung. Geht's weg von mir. Vogel! Oder so. Okay, ist das das Lager von den Sklavenhändlern oder was ist da los? Die sind alle tot. Ja, wenn wir da hinten, bevor ich da raufgehe, suche ich erst irgendeine Waffe. Gib Waffe. Haben wir irgendeine Waffe? Anscheinend nicht. Oder irgendwas? Kann ich irgendwie. Bringt mir der Fokus irgendwas? Nein. Nein, da geht's auch nicht weit. Nö. Was ist da los? Barbarian Dream? Wäre mal cool zum Wissen, was die GPU an Auslastung hat bei so einem Game. Warte mal. Das hör ich normalerweise. Ja, läuft Vollgas. Hab aber auch alles auf Anschlag gestellt. Und ich weiß jetzt grad nicht auswendig, ob ich DLSS eingestellt hab. Was aber wurscht ist, es läuft absolut butterweich. Why didn't you stop it? Too slow. Too weak. Ich bin aber. Was? Ich hab überhaupt, was kann jetzt da ich dafür, dass die Sklaventypen da sterben? I need to help the other slaves. Jetzt müssen wir die anderen Sklaventypen helfen. Einmal wir der heilige Samariter, aber wie? Steht da hinten einer, oder? Die Frage ist jetzt, wo's da weitergeht. Kann man da runterrutschen? Ich bin für da hinten runterrutschen. Hä? Sind wir doch gekommen, wir Vollidioten. Runterrutschen vielleicht? Na. Und geht schon da irgendwo durch. Tutorial wo? Das schot amal gar net, wenn ich das ganze HUD umeinander. Jetzt dät ich gern zurücklaufen lassen, ob's da vorher auch schon rechts runtergegangen ist. Falls ja. Remember why we came here. She came here for a reason. Biege, biege. Schon wieder Haum voll, oder was? She doesn't know what to do. You don't know where. Ich mag da auch net viel reinlabern, weil Your plan is in pieces. She is lost. You're lost. Das ist Teil des Spiels. The master is gone. Stirbt schon wieder irgendjemand? You thought you could stop this. Da hinten ist ein Boot. But you have lost your mark. Eigentlich, wenn man es ganz genau nimmt, müsst ein Boot ab jetzt auch immer Boot heißen und nicht Boot. Just like your hopes. You don't need to listen to him. You know this now. Listen to us. You know better. Irgendwas, was von Interesse ist? Ich glaube nicht. Trying to trick you. You want to save them. Aber da schaut's mir jetzt schon wieder aus, als hätte die Anordnung dieser Felsen irgendeinen Sinn. The lost ones. Find a way out. Get to the sea. Find your way back to the sea. That is where they need your help. But you can never escape. She will never escape. You have to find a way out of here. You are lost too. She must find a way out. Babylabyrinth, hä? How can the lost find Schaut's doch gut aus. Listen, don't listen. You failed. Boot! Listen to him. They are dead, like your mother. Mrs. Liz, einen schönen guten Abend. Ja, wird schon passen, der Weg da, oder nicht? Can't you hear them, Senua? Can't you hear their Ah ja. Es hat recht lang gedauert, bis wir wieder völlig narrisch werden. Kann ich irgendwie zuhauen oder irgend sowas? Nö, scheint mir, als müsste man zu dem. Okay. Symbol fokussieren und dann. But I set them free. The symbol. We need to find it. It's here. Ah, ja. Look for it. Look for the signs. Find the right perspective. You will sense when you are close. The signs are here. Okay. Rätsel, das es auch schon im ersten Teil gegeben hat. Jetzt müssen wir die Perspektive irgendwie so setzen, dass dieses Symbol dabei rauskommt. Und das ist halt am Anfang wahrscheinlich noch relativ einfach. Don't know how deep this darkness goes. Yes, you've done it. Und feuerrot markiert ist es auch noch. You must go back to the Tutorial-Rätsel. Behind the symbol is the source of the darkness. Source of the darkness. Hat das jetzt schon funktioniert, ja? Uncover the darkness. Oder muss ich das Symbol, wo die Tür ist, in eine Linie bringen? Weiß ich nicht. Grüße aus Hannover, hab jetzt endlich mal geschafft, dein Live zu schauen. Sonst immer nur als VOD. Zeit ist's worn! Hannover, ihr sprecht das sauberste Deutsch auf der Welt. Dass du dir dann einen Bayern gibst, ist fragwürdig. Aber respektwürdig auch, gleichermaßen. Heißt das nicht so, wenn das live, ja, genau so heißt's. Save the survivors. VOD, ich weiß zwar selber nicht was, Video on Demand. Don't listen to the dead. Just Wieder was gelernt. Find the survivors. Finde Überlebende. Ich seh da keine Überlebenden. Alles, was ich bis jetzt gefunden hab, waren zwei Körper und die waren blutüberströmt. Ich glaub, da schaut's schlecht aus. Stop. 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 Help! Anyone help! Help! Seh ich da einen die Seelen in den toten Dinger drin, oder was? Bodies, Senua. The sea throws them up to show you how you've lost. Look at them, Senua. Ich mag aber nicht hinschauen. The ones you failed. Wenn wir nur narrischer werden. Also wir haben offensichtlich an unserer Verrücktheit nichts eingebüßt. Die verdammten Leichen schauen auch so realistisch aus, wie ich es selten in einem Spiel gesehen hab. Look, wait, wait, look. Some of Wo schau ich hin? Oh, da zieht jemand jemanden davon und dann. Survived. They tried to. They were wounded. They were scared, but Oh no. Alive. It's them. You can find them. They need you. Können wir bitte schön mit den seltsamen Stimmen aufhören, die von links oder rechts überall kommen und nicht meine eigenen sind? Das war toll. Find somewhere to hide. Okay, da haben mehrere Leute am Leben, nicht bloß da ein, zwei oder. Wo? Warum ist da hinten eine Atombombenwolken? Is that what you want? Ah, das mit dem Sound is extrem gut, aber extrem gemacht. Ah, nee, ja, das war sogar, ich hab ihn von rechts schon gehört. You again. Oh no. Au. Don't die now. Leck, sicher nicht, wennst fangst, das normales Licht, ne? Gott, um 30, wo kommt das Schwert jetzt her? Was, die haben das jetzt aus dem Halfter gezogen, oder was? Wieso nicht mehr? Oh, oh. So, Kampfsystem, wo? Kann ich zuhauen? Zuhauen? Nein, ich kann immer noch nicht zuhauen. Ich kann auch nicht blocken, ich kann bloß immer nur fokussen. Alles klar. Das hat beängstigend echt. Jetzt wollt ich grad sagen, schaut sie mit Absicht in die Kamera? Nein. Okay. Oh, oh. Nein, nicht hauen. Er will dich holen. Das verzeih ich ihm dann schon! Okay. Remember what we did to Dillion. What are you waiting for? Rechts war blocken, glaub ich. None of this. Try something else. Yes, stronger. That's it. Yes. Es schaut irgendwie beängstigend asozial aus, wenn das Schwert da eingesteckt wird und die Leit so realistisch ausschauen. Okay. Hat sich der eigentlich gewehrt einmal, oder? Da war der weiße Kantenmaler, das heißt, das ist unser Zeichen. Oh, oh. Mir helfen, mir helfen! Mir helfen! Wen han da? Ich kann gar nicht! Oh, oh. Oh, der schaut grantig aus. Alter, wie krass realistisch die scheiß Leit ausschauen. Was ist mit dem? Oh, der haut zweimal zu. Ja, ich hab schon verstanden. Komm. Und mit mir. Es schaut irgendwie, fühlt sich das anders an als sonst, wenn man da sein Schwert einsteckt. You have to survive for us. You made a promise. Es fühlt sich ja so asozial ekelhaft an. Lol. Haben wir jetzt an den Punkt gekommen, wo das Zeug sich so realistisch anfühlt, dass man schlecht wird dabei, ja? Oh nein, nicht jemand, der schießen kann. Nein, der will. Oh, nimm das Hacki, das schmeißen wir zurück. Was ist mit dem? Wo ist der? Ja, das Hacki muss ja irgendwo herkommen sein. Wo ist der? Moin Meister, wo? Wo bist du? Oder drüber? Ja. It is you bringing your darkness here, your rot. Why did you bring your Ah, das regt mich ein wenig, du. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Ich drück einfach mal alle Knöpfe gleichzeitig. He's somehow... It's too strong. You need to escape. He's stronger than you. Okay, Ausweichen ist X. Au! Du Fotze! Du Fotze! Ja, das. Okay. Okay. Jetzt, warte mal. Ausweichen und blocken. Das heißt, von schwere Angriffe kann man nur ausweichen und dann zurückhauen. Hab ich schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Ist da wer drin? Bist du da drin? Greisliger Kamerawinkel, da kommt gleich wieder was von der Seite. Alter, etwa mal das Schwert da einerstecken von oben bis unten. Ja, kann man auch Angenehmeres vorstellen wahrscheinlich. Was ist jetzt? Muss ich schauen, oder was? You don't know. Nein, ich muss es wegrennen. She never knows. Kriegen wir schon. Pathetic. Idiots. Das, was der Skulls and Lace schreibt. Habt ihr eigentlich da schon mal ein Like aufgeschmissen auf diesen sagenhaften Livestream, Freunde der Sonne? Wando, Ando, jetzt halt, mir ist wieder ein Zwiegel 50. Überall Leichen. Erinnert fast an den Film 300. Oh, guter Film. Das war, glaub ich, der letzte Film, wo ich mehrmals im Kino war. 300 ist wirklich Weltklasse. Weltklasse. Kann ich anders nicht sagen. You could have saved us, but you didn't. Wieso macht sie sie jetzt eigentlich verantwortlich dafür, dass die Sklaven da drin alle gestorben sind? Bissel finster is, ich kann nix sehen außer ihr Dreadlock-Wurscht. Der Herr Waldner schreibt, geile Finisher, so richtig realistisch und so richtig räudig. Bis jetzt is noch nix, also bis auf das mit den Stimmen halt natürlich, bis jetzt is noch nix Unrealistisches passiert. Vielleicht fühlt sie sich deswegen so greislig an. Es is auch was, wenn's die nicht siehst, wenn jemand, wenn's mal ein Video irgendwo gesehen hat, jeder mit Sicherheit schon mal gesehen, irgendwo oder viele, wenn jemand wirklich erschossen wird. Auch in so Dokumentationen, oft einmal aus dem Zweiten Weltkrieg und so weiter. Wenn ich, oh mein Gott, was ist denn jetzt? Dann fühlt sich das immer anders an, wenn der umfallt wie ein nasser Maisack, als wie in einem Film. Da wo du weißt, das ist nicht echt. Ich weiß nicht so recht, was ich da jetzt tun soll. Warum hält mich der Typ fest? Der sauft mir jetzt da. Ich druck alles, was ich kann. Disgusting. Okay, wir verpissen uns. Ich weiß gar nicht, ob ich. Ich druck automatisch immer in die Richtung, wo's graben soll, obwohl ich glaube, das gar keinen Sinn macht. Aber egal. Und die Stimmen dazu sind auch ekelhaft. Vor allem, da ist irgend so eine Greislige ab und zu mal dabei, so macht die, keine Ahnung. Läuft's mal ein bisschen eiskalt am Buckel, aber. Schwert außer, Schwert außer ist wichtig, ja. Da grabt wieder irgendein Toter umeinander. Irgendein Schaden, ein Haufen Leute verreckt. Nein, das ist Sklavensepp. Oh shit. Okay. Das passiert auch. Was ist jetzt? Ruhe. Komm. Ah, fuck. Ich bezweifle zwar, dass ein Schwert so leicht durch einen Menschen. Ist das irgendwie seltsam, wenn ich jetzt sag, irgendwie tät mich interessieren, wie es sich anfühlt, wenn man ein Schwert durch einen Menschen steckt? Wie leicht oder schwer das es geht? Ist sicherlich irgendwie seltsam, aber irgendwie, glaube ich, geht das nicht so einfach. Maxl, ist schon ein wenig pervers gemacht. Ja, leicht. Ist nur die Frage, ab wann sie sich wiederholt. Ab wann man die gleichen Finisher immer. Oh no. Warum sind alle so blutig, Alter? Achso, das ist wieder besser. Oh, das meine ich. Ja, dritt mit seinem blutigen Glatzkopf. Achso, da ist gar keiner, okay. Monetarisierung AD, ja, das kann sein. Verstehe ich in dem Fall aber auch. Weil so realistisch hat man Schwertkills in einem Spiel selten. Slave. Komm hier. He's still alive. Be a slaver. Wie krass das sie ausschaut, ist brutal. Wie krass realistisch die Leute ausschauen, ist ultra heftig. He looks ready for you. He is ready to fight. You're ready. Schlägerei, oder was? You're fucking dead. Oh, oh. You are faster. Don't they make warriors where you're from? Nicht den Kopf abschneiden. Ah. Ich weiß nicht, ob das so gehört oder ob er das einfach kann, oder? Strength. Wenn wir nur einmal, oh. Wenn wir nur einmal zuhauen. Jetzt mal widder im Tritt, dann macht er mal. Oh, oh. Ja, das Nasenbohr. Wenn dann. Get up! You're worth more to me alive. Come on, then. Ich schneid dir deinen behinderten Schädel ab, du Hurensohn! Oder auch nicht. Stupid. You can't do this. Hack ihm sein Scheißarm ab! Autsch! Okay. Ziemlich cool gemachter Kampf, um ehrlich zu sein. Er wird ja immer schneller. Ich hätt weggehen sollen. Fight me! He can read your every move. Alter, der prügelt mir den Schädel ein jetzt, wo ich den triff. Wie oft soll ich denn jetzt noch perfekt blocken, du? Au. Du Arschloch! Alter, was? Jetzt hat er mir das Schwert genommen, oder was? Nein, nein, nein. Hallo! Das war fucking flawless! Ja, der zweite Block war perfekt. Be a coward. Oh, oh. You have to fight. You have to be ready. He thinks you may be here. What are you doing, Senua? Move. Oh, oh. Move to kill you. You ready to fight? Grab it! Hack in Kniescheibe! Du Huren! Ich sehe keine Depp. Ich seh da schon wieder Depp im Chat, aber sonst nix. People he took their lives. He again. What are you waiting for? Wait. Do it now. You can't kill him. Stop. Ja, was jetzt? Warum hören wir jetzt mittendrin auf? Komm, gib ihm. If you're going to kill me, Chris, merci dir. Kuss aufs Nussi. Takes over everyone. Jetzt steck ihm den Stoa in den Kopf! But you need him. You need him to show. He knows everything. He knows this island. No. He knows. He can show you the path. You're gonna take me where I need to go. Yes. Yes. He will take you. He will show you. He has to. He will help you. You have spared him. Auf ein Enchanted Time hätt ich jetzt auch gehofft, der Barbarian Ring. Oh mein Gott, war das ein cool gemachter Kampf. Mit lauter verschiedenen Animationen und Prügler und. I can't walk. How do you expect me to take you anywhere? Tja, mit dem Hack in der Kniescheibe läuft es so schlecht. Make him walk. You'll walk. She has to save them. You have to. There is no other way. It's why we have come here. I'm not leaving until I get what I came for. You made a promise. Ja, warum bist du denn gekommen? Du bist doch als Sklavin da hergekommen und gestrandet. Was? I made a promise. Ich hab die ganze Zeit Gänsehaut, Alter. Komm, und ich weiß nicht so recht, warum. Dampfler hat vorher im Discord einmal kurz geschrieben, die Übergänge zwischen Gameplay und Cutscene sind brutal. Jetzt weiß ich, was er meint. Weil du nicht merkst, was ist Gameplay, was ist Video. Next Level Shit, Alter. An endless night. He is the next sign. Aber ich check nicht ganz, what is our purpose? You can see it. Do you remember it? She knows that suffering, that feeling, poisoning her mind with fear. Domi! Grüß euch, haut zu mit dem Nudel. Ich arbeite dran. Danke dir. Do you see it, Senua? Do you see? Es ist alles in-game, ja, ja, aber es fühlt sich an wie ein Film. Und schaut halt auch endlich einmal so aus. Das ist ein Wahnsinn. Schau mir das an. And suffering. Schau mir das an. Halt doch dein Maul. See it. Mir haben a Sign an seiner Ketten. What is it? You need to understand. You need to understand. Answer! It is my father's sigil. His father. Your father. The Gothi. Monster. He's here. Look at him. No. Die Gesichtsmimik vor allem. Unfassbar. The people here are weak. They would not survive without his help. Like you. Does she? Enough! A paar so Fahren han schon in der Haut drin, aber das haben irgendwie, das Problem haben alle Spiele irgendwie so a bissel. Wenn's Licht wechselt und so weiter. Und das mein ich jetzt, dieser Übergang, der fließende Übergang ins Spiel. Und es ist das Gleiche immer noch. We should have thrown you overboard. Ja, ja. Bla, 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 bla. I wish you had drowned. Jetzt bin ich interessiert, warum wir da sind. Just wait till Wofür ist sie gekommen? Was a ziemlich große Fresse mit dem Hacke in der Kniescheibe, du Hurensohn. Vielleicht sollt er nicht alle diese Wörter benutzen. Vielleicht wird dann das Video auch nicht entmonetarisiert, keine Ahnung. Vielleicht sollte man diese Wörter wieder im Boarisch schmeißen, dann wissen sie nicht, was ich mein. Bauda! Servus und habe die Ehre aus der Oberpfalz auf einen mich oben miteinander. Ebenfalls, Kuss auf die Nuss. So quiet. No further. Something's wrong. What happened here? Haben wir jetzt im Sklavenlager, oder was? He doesn't want The settlement has fallen to the Draugr. Draugr. Oh, Draugr waren die Besen aus dem ersten Teil, oder? Ihr Versprechen an ihren Liebsten, aber was war das für ein Versprechen? Hab ich wieder nicht aufgepasst, wahrscheinlich. Did you hear? Don't listen. Someone is suffering. Help me. You need to go inside. Draugr kennen natürlich auch aus Skyrim. You need to help them. Someone needs your help. Everyone is dead in there. Everyone. Help us. Do you want to join them? You came here to help. Let's go. Listen to yourself. Also wir sind mal absichtlich da hergekommen, um zu helfen. We are leaving. Haben wir uns absichtlich? Now. Don't give me orders, slaver. Wo sie recht hat, hat sie recht. We'll find another way in. Du hast überhaupt nichts zum Anschaffen, Meister, außer du möchtest mein Schwert in den Arsch einkriegen. Find them, move quickly. Okay, ja, dann müssen wir weiter. Gehen wir außen rundum, das war schon immer ein guter Plan. Ah, humpel du mal voran. I will take you to my people, like I said. Not into this settlement. You have no idea what you're walking into. He wants you to die. Just turn around. No, we can't leave. Da hinten hängt was, hab schon gesehen. Bin mir nicht so sicher, ob wir da hinkommen, hä? Oder durchlaufen oder haben da unsichtbare Mauern? Do you remember the Ah, da kann man nicht hin. He wouldn't understand. Da kann man nicht hin. Schaut mir aus, als müsste man da gehen. Damn you. Why won't you listen to reason? Er ist ja durch die Nordmänner gestorben und sie hat geschworen, dass sein Schicksal niemandem nochmal passiert. Deswegen ist sie dahin und fühlt sich auch so verantwortlich. Ah, okay. Aber schau her, der YGS-Clan, der muss mir wieder mit Trivias aushelfen, damit wir uns auskennen. Looks like they let their guard down. They brought this on themselves. These Draugr. Draugr, sagt's. What is this evil he understands? Ja, das werden halt diese bösen Schattentypen sein aus dem ersten Teil. Die haben wir im ersten schon erschlagen, Alter. Ja. Und die bin ich auch Herr geworden. Ist der aufgeführt wie der Chef selber. Can you see? The mounds of earth. Umgebungsgrafik ist You see these graves? brutal. This is how we honor our dead. Hügelgräber. No one to bury you. I have a bad feeling about this, Mister Alex, nicht bloß du. Something's happened here. Nicht bloß du. You haven't honored these graves. What happened? I told you. Draugr. Draugr. They won't just kill you. Ist die Frage, wer hat sich jetzt da bei wem bedient? It is far worse. Hellblade bei Skyrim oder Skyrim in der nordischen Mythologie? Kann das mal jemand googeln, ob's Draugr wirklich gibt? Draugar, glaub ich, heißen se. To save your life if you stop now. Nix da, wir gehen jetzt da rein und schneiden wir alle einen Kopf ab. So schaut's aus. Hopp, hopp. Is it my life you're trying to save? He is scared. Why? Why is he scared? He knows what they are. Ja, der pickt da das Blut schon an der Haustür vorn dran. Andi Band, merci dir. Ich glaub, die meint Bobr, nicht Draugr. Pobre. A burden to you. What if you escape? What are you gonna do, Senua? What are you going to do? Decide. Wieder muss ich die Übergänge loben, es ist Wahnsinn, wie nahtlos das funktioniert, ohne einen Laderuckler, ohne irgendwas. Jo, die gibt's quasi ertrunkene Helden. Hab ich wieder was gelernt. Gesichtsgrätschen. Zu viel Text jetzt grad. Kuss auf die Nuss. What are you doing? Merci dir. There's something here. I need to find out what it is. They are. They are. They're dead. You're mad. She's not mad. Doesn't see the signs. Don't make sense. Stupid! He doesn't. You're mad. He doesn't know. He doesn't see the signs. There is no way I am going in there. Look at him. Look at Tja, dann muss er wahrscheinlich sterben. Wounded, hurt, defeated. But you need him. No. You're not. The rage. But we need him alive. He will try to escape. Net Arm auseinander schneiden, net Fesseln runnerschneiden. Do it. Don't let the rage get the better of you. The rage. Kann ich selber entscheiden. Du Wichser, gehst nirgendwo hin, so schaut's aus. Do you remember just moments ago he tried to kill you? You shouldn't have saved him. This was a mistake. Senua, he enslaves people. How does it feel to be the one bound and helpless? Ein Draugr, altnordisches, ein Toter, der in seinem Grabhügel weiterlebt und für die Menschen seiner Umgebung eine große Bedrohung darstellt. Schau her, schau her. Jetzt mal nicht per Donation sagen, sondern jetzt Zipfel. For that, Aufpassen jetzt you'll da. Need to stay alive. Wir schauen uns quasi miteinander einen Film an. Besser wird's nicht. Ja, 3 Pfund Hirnbrei-Batzle hätten bitte schon wieder dran. Oh, das Bredel, schaut mir, das Bredel haben sie noch schnell weiß angestrichen, damit ich war. You must discover what is happening. What evil is here? Jetzt war ich mit der Maus. Nicht wundern. Der Controller ist gerade nicht angesprungen. Damit ich weiß, dass wir das Bredel ausreißen müssen. Jetzt drehen wir uns um und hauen wir ihm das Nagelbredel ins Fress. Nein, doch nicht. War das ein Vogel oder war das wieder jemand, der schreit? Oh no. What happened here? What happened here? Everybody has died. All the people were butchered. Dead bodies everywhere. It's happening again. This is like what happened to your village. Entmonetarisiert. Na, na, na. Ja, da riecht's mit Sicherheit geschmackig da drin. Resi-Vibe, ja. Ja, Baumgartner, haben Sie absolut recht. Hab ich auch kurz drüber nachgedacht. Hab ich auch grad an Resident Evil 4 denken müssen, ein bisschen. Don't look at it. Sieh nicht hin. Was passiert denn, wenn ich erst recht hinschaue? Look away. Was passiert denn, wenn ich das Vollgas anschaue? Macht das einen Unterschied? Oder steckt dem einfach, nein, dem steckt der Hacke in. Geschmackig! Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Maxi, merci dir. Ein Draugr ist ein Toter, der sein Grab. Ihr habt beide das Gleiche gegoogelt. Danke dir. Der eine mit einem Euro, der andere mit 12 Euro. Ich muss ja öfter Fragen stellen, wenn ich Geld verdienen will, offensichtlich. Dankeschön. Schluss jetzt mit Donaten. Ich hab da irgendwie kein gutes Gefühl nicht. Liegt da ein Knoblauch am Boden? They took Dillion. Your beloved Dillion. They killed him, Senua. He died because of them. Der Dillion. Do you remember? Den erinnert ich mich schon an, oder nicht? They took him from you. Your Dillion. They killed Kann man da überall reingehen, oder? Da liegen überall zerstückelte Leute. Wie asozial das ausschaut. Okay. Go away. Go away. So many dead. Bitte sag mir, dass das keine Menschenhaut ist. Das, na, schaut nicht nach Menschenhaut aus. Das muss nicht. It's happening again. It's him. There. He is dying again. Dying, dying right before your eyes. Haben wir jetzt schon wieder so weit, oder? Face it. You need to face it. Ah, ja. Focus. You need to look at it. Symbole in der Umgebung suchen. Ein K nach links, ein K nach rechts und ein Kreuz. So, nochmal. Da hängt dann auch das Zeug. Ah ja. Aber dass das rot markiert wird, macht's eigentlich nicht wirklich schwerer, oder? Oder muss man mit den Sachen ab und zu auch mal was tun? Da hinten ist noch so ein Ding. Look away. Hey Boy, ich hab schon mal gesagt, Schluss ist erst, wenn wir gut gehen. Move on. Merci dir. Da hinten ist das Ding. Wir gehen mal da rechts rundum, weil da hinten noch ein Balken ist. Oder wir brauchen den Balken. Na, schaut mir nicht so aus, als würd's da weitergehen. Da müssen wir ganz da hinten wahrscheinlich wieder. Und dann diese roten Dinger alle in eine Linie bringen. Die Frage ist, warum die alle rot markiert sind. Das war im Einsinn. Yes, she can feel it. Ach, es sind drei unabhängig voneinander. Yes. Two more to go. Two more. Ach so. This place will worm its way into your mind. It will suck you back into the past. Was da kann, ne? Not here. Above. On that platform. There. Und was für eine Plattform, von was labert die? Kann man da auf? Ah, ja, ja, ich seh schon. Es ist so stockfinster, dass ich nix seh. Kann ich da irgendwie auf? There must be a way. There must be a way. Kann ich da auf? Ja. Es ist halt so stockfinster, dass ich nix seh. Wie kommen wir da auf? Es ist so finster. Ich kann gar. Kann man da auf? Oh, hinter mir vielleicht? Ja, ja, ja. Ja, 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 irgendwo da hinten geht's auf. Da, schau her. Licht wo? Es hat der Draugr jetzt ausgemacht. Du müsstest mal das Gerücht, was für ein Gaming gibt, probieren. Ich glaub, das soll ziemlich cool sein, aber noch nicht ganz fertig. Aber soweit ich weiß, gibt's da Gunshots, Blood, Grenade und noch ein paar coole Gerüche. Ja, weiß ich nicht, ob's das braucht. Wenn da überall Leichenteile umeinander. Wie, warte mal. Face it. Focus. Was ist das Zeit? One more to go. One more, Senua. Was das hat Zeit? You. You are back there now. In the worst time of your life. So, aber das dritte Ding hab ich noch gar nicht irgendwie gesehen. Oder kann man das wieder kombinieren? Ah, warte mal, vielleicht haben wir's doch schon gesehen, bloß ich bin wieder zu blöd zum Scheißen. Da hinten ist das andere K, oder? Frage ist bloß, ah ja, vielleicht kann man da durchgehen, warte mal. Wir müssen da auf der anderen Seite nochmal kommen. Ah, siehst das. Das finster ist. Das schaut doch ganz vernünftig aus. Machen wir schnell so. Look. She can feel it. Look closer. Closer. I can feel it. I look closer. We need to find another angle. She needs to find another angle. Maybe we have luck. Warte mal, das Häusl steht nicht so gaudi da. What happened here? Kommt man da raus? The air smells thick with disease. Stench of it. Ah, halt, stopp, da geht's noch weiter. Wir müssen mal weiter weg, das ist zu groß. Hab ich schon gesehen. Ah. She can't forget. Ah. But memory lurks. If you face it, the past will free. Ist da von unten auch schon Getting closer. She can feel it. Aufgegangen? Wahrscheinlich eher nicht. Schnell nix! Da! Kannst du haben! Danke dir! Ah, da schau her, schau her. Focus. Go through it to the Haben wir's schon! Easy cheesy. You know what's coming. Und jetzt kann ich da runter? You have come so far. Aber da war ich wahrscheinlich nicht aufgekommen. Nö. So. Bude haben wir aufgesperrt. Finster. Ja, das waren aber auch, ich hoff, dass sie sich neue Rätsel einfallen haben lassen. Das war wichtig. Dass es nicht nur so was ist. Das war also eine kleine Schwachstelle, finde ich, vom ersten Teil. Oh. Es war nur diese Art von Rätsel fast, wenn ich mich richtig erinnere. Ach du Scheiße, wo haben wir jetzt, sind wir wieder ganz woanders. No. Senua, it's home. Mommy. Senua. You've come home. Oh, jetzt haben wir Kindheitsflashbacks, oder was? Come in. Can you hear her? It's good. She's singing. It wasn't all bad, was it? Her voice. Remember? Senua. It will help you fight your memories. You have to take it. Keep it with you. My mirror. It will help you get through this. It will. Listen, the burning. Do you remember me, Senua? They are coming. Smoke. Hide that jewel somewhere. The Northmen are coming. They are coming for you now. Remember what they did to you. Oh, oh. Ja, ja, böse, böse. Your village burned. Was? Use the mirror. Focus. Ich weiß nicht genau, was mir der Mirror bringt, aber okay. Okay. It's ready. Ah, da kann ich schnell zuhauen, wenn ich perfekt block. Hab ich schon verstanden. Okay, okay, okay. Konzentrationi! Bevor wir uns von dem Zweihänder in der Mitte auseinanderhauen lassen. Mister Basti, hauen Sie sich hinein, habe die Ehre. Haben wir jetzt wieder? Dass das ohne Ladescreen passiert, ist eine völlige Frechheit. I know this place. Das halte ich für ein Gerücht. She drowns in the past. All that she lost tearing at her. Unfassbar, wie das ausschaut. So. Eyes of fire. Her village. Just cinders now. The past is never past. Absicht. Oh, Alter. Ist da jemand geblutadlert worden? Did you think you could escape your past, Senua? Haben sie nicht ihren Mo geblutadlert? You tried to run, didn't you? She can't forget. You can never forget. Wer nicht weiß, was ein Blutadler ist, sollte das mal googeln. Got away. No. Angenehm. You thought you left it behind in hell. Dillion. Dillion, you're Dillion. You're lovely, Dillion. But you will never be free of this. His pain. His suffering. However far you go, it will hold you forever in darkness. It's the only way. Take your darkness with you. It's yours. Be in control of it. You will never leave your past behind. It binds you here. You'll drown in the memory of him. Helpless. She will be lost in grief forever. I carry it with me. You have to hold on to it. It drives me forward. She cannot forget. It's a promise. Not a prison. Keep it close. Don't let the past stop you. Don't let it drag you down. Your destiny awaits. Look up. Ja, Wimp wird genauso ausschauen. Ja. Weil Unreal macht das auch von allein, muss man wissen. Wenn Unreal draufsteht, ist automatisch Grafik gut. Da muss nicht zuerst noch ein Mensch kommen und das machen. Geht alles von allein. The worst pain, the cruelest blows, they make us who we are. Do you see that? She does. She won't lose them again. Her mother, her lover. She won't forget. She won't let them slip from her. Was genau suchen wir da? Like light. Ich sehe halt nichts vor lauter Finstern. She will hold them. Warum ist dieses Spiel so finster? Ich kann nichts sehen. Geht's da weiter? Ja. Dann geht's rechts dran vorbei. Ah ja, gut, dass der weiße Kantenmaler diesmal da war, das ist wichtig. Oh, da wieder einen hängen. It's hanging from a hook. Der hängt dann am Hagel? Like a cow. What could do this? Bissel Texas Chainsaw Massacre Feeling. You can't stop that feeling. Uh, da hinten schaut aus, als wär was los. Aha. Go towards the light. Kann ich da oben springen und muss net wieder oben krachseln? Nö. Uka chaka, uka chaka. Ja, bloß der Einzige, der's kennt, is wieder der Sprengi. Haben wir da so? Was is das? Und ein paar Steine umeinander. What was that? Something is hidden. Can you see it? Something is hidden. Please, can you stop? There, the light. Look. Go towards it. Wir gehen ins Licht. Ich hab's schon gesehen. Over there. What can you see? Something different. Was kann ich sehen? Da is ein Loch. Kann ich in das Loch reingehen? Na. What is it? Look. Face. Focus, Senua. Focus. Da is ein Gesicht im Stor. So beautiful. They're moving. Moving, transforming. Where will it take you? Where? Ah, das scheint eine neue Art von Rätsel zu sein. Objekte in die Face-Formatierungen zu erkennen, vielleicht. Ein Baum! Life. Focus, Senua. Ist das der Lebensbaum? Ich weiß nicht. Oh. In all the places of the earth, they know that the gods and spirits affect man's path. All the misfortune that befalls man lies at their feet. Was sagt man das? Sind das Collectibles oder was ist das? Ah ja, und jetzt kommt man, ich bin mir jetzt auch nicht mehr hundertprozentig sicher, da ist man vorher nicht runtergekommen zu der Brücke und jetzt schon. Ist aber ein langer Weg zum einfach hinterreisen. That voice. Something dark, Senua. You need to go up there. Don't let them see you coming. You need to find out. Mag ich wissen, was da oben ist? You can do this, Senua. We believe in you. She knows what it's like to fear. Für das, dass Hellblade heißt, ist ganz schön finster. Der hätt eigentlich vom Sprengi kommen müssen, Glatze. Her mother's soft voice calmed her. But now she's alone. Ich habe das dumpfe Gefühl, dass es da gleich wieder Leute zum Abstechen gibt. Ist von da hinten nicht Vollgas das Licht, aber da hinten ist das Licht, ich seh's schon. Monsters that climb out from under the bed. Some shadows can't just War das ihr Dorf, wovon die Nordmänner massakriert worden ist? Ich weiß es nicht. Some shadows don't want to scare you. They want your blood. Aber wir sind an diese Insel ja hergeschwappt worden mit dem Sklavenschiff. Vielleicht war das beabsichtigt, dass wir uns von den Sklaven fangen lassen, damit wir finden, wo sie sind und dann den Leuten da außerhelfen. Oh, Cutscene. Schaut wieder nach Symbol aus. Keep moving towards it. Oh. The glow of the light. Go quiet. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad übrigens. Falls ich einen kompletten Sperrclaim krieg und es ist wieder kein Ton nicht da, dann liegt's an der Musik. What does that mean? What does that mean? It's terrifying. So beautiful. You can sense the evil here. It's in the air. Listen. What are they doing? Torture. They will kill you. They will kill us. Flesh, blood and bone. Creature. Frisst dann jetzt sein Schädel, oder was? You can still turn back. She can barely move, she can barely walk. Da drüber hätte ich auch Stimmen im Kopf, du, den, aber. Sind das Menschen oder han das jetzt annere? Das san schon Menschen, aber halt, ich hab nur gemeint, sie is net ganz sauber. The light is so enticing. Das is schon verschissen gut gemacht. Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. You can do this. It's easy to turn back. Und es is krass asozial brutal. When every nerve is screaming with fear, be safe, be quiet, run and hide, run away. Das war der Viking Burger King. But to turn back is to lose yourself, lose your way, defeated and dead. Verdammt, jetzt hab ich Bock auf en Big Mac. Kruzifix hier. And the path is clear. Muss ich mir jetzt nachher noch en Big Mac holen, sag. Soaked in blood and bile, but beacon bright. Muss ich jetzt wieder. War das in Tomb Raider oder war das im ersten Teil, wo man durch so eine ewig lange Blutletten durch einen Tunnel durch war? Weiß ich nicht mehr. Ich glaub, es war Tomb Raider. Oder? Ja, ich glaub, es war Tomb Raider. War richtig schön asozial zum Mitfühlen. She can't. This fear can't drag you down. Display machen heller, nix. Chosen this place for a reason. This is how it's meant to be played. Ich hab extra den Monitor justiert. Sorry, aber es ist. What if this Was tut denn da so? Was war denn das jetzt da in dem Feuer drin? Ich hab's nicht schnell genug erfassen können. You can feel it, that voice. Oh, was tut denn da so? Mag ich's wissen? Kali Ma! Kali Ma! Rotten. Look. I journey to these darkest lands to heal those overcome by fear and hate. However dark it seemed, I always found a ray of light. In this wretched land, Ich hab allerdings by far the darkest of them all, nicht recht viel dunkler gemacht. Das waren 2 Prozent nach links oder so. It seemed the shadow would never lift. Geht schon so. But I knew I would find my light. Who is he? He knows her. He feels us. Reaching out to us in the dark. You have to help him, Senua. This is our quest. This is our destiny. Our mission. Alter, die Augen. Would you give your life for these outsiders? In my darkest hour, it was an outsider who saved me. This man, his kin killed yours. You should want his blood. Alter, wie das ausschaut, Mann. Machen wir nochmal das Licht an. Brutal. You have lost your way. Brutal. Das Voice Acting. Sin wir mal froh, dass es keine deutsche Version gibt. Brutal. Und es ist einfach einmal eine andere Art von Spiel. Kann man sehr gut vorstellen, dass vielleicht manche. Es ist halt nicht sehr actiongeladen, aber es ist richtig krass brutal. Damit hab ich nicht gerechnet. Schau dir mal das an, Alter. Wie sich das an, wie die Leute schreien. Look what they do to those who fight. Wenn du denen langsam zuschauen musst, wenn er das Hacke in die Schulter ein, da hat er ihm jetzt einen Arm abgehauen. Und zieht. It's not time. You have to get out. Get out of here now. Get out, get out. It's not too late to turn back. Okay, da. You can always turn back. Und diese komischen Dinger im Hintergrund die ganze Zeit, nicht ihre Stimmen, sondern dieses. Bis jetzt halt extremst krass gut gemacht. Gehen wir da durch, oder? Na, da geht's vorbei. Jemand schreibt, ich riech einen Bossfight. Ich bin mir nicht sicher, ob's da sowas wie Bossfights gibt. Das Spiel ist dazu gedacht, und so war's auch beim ersten Teil, dass dich das einfach in ihr Situation hineinzieht. Und in ihre Psychosen und so weiter. What's that shadow? What are they doing? Warum so wenig Leute da? Das kann ich dir genau sagen, weil bei vielen Leuten, und irgendwo kann ich es verstehen, wahrscheinlich zu wenig passiert und da muss man aufpassen. Das ist langweilig, das verstehe ich nicht. Wann kommt wieder der Landi? How could you expect Aber es ist, was es ist. What are they? It's too much. What are they? It's just too much. They're not human. They can't be. They're monsters. A rite of blood and fire. You will never understand this. Aber so richtig sehen du. Something is coming. Han das Zombie-Typen oder han das Menschen? Bis jetzt spricht übrigens nichts gegen nicht durchspielen. Natürlich mach ich das a bissel fest dran, wie viel Leit zuschauen und wie viel net. Aber am Ende des Tages entscheid immer nur ich, ob ich's durchspiel oder net. Und dann is mir wurscht, ob dann fünf zuschauen oder 2000. Es soll ja aa net so unfassbar lang dauern. Außer mir sterben natürlich alle 2 Meter, dann dauert's eh. Das sind diese Draugr-Typen. Diese große Depp von der Kamera. Kann ich jetzt da groß irgendwas machen? Screaming, screaming. Gefällt mir besser als das vom letzten Midgame. Sorry. Da muss sich keiner entschuldigen dafür. Der letzte Mittwoch war auch sehr speziell für alle. The bones, the sound of bones breaking, snapping. Close your eyes. Flesh. The sound is worse. The murder. Was ich a bissel seltsam find, is, dass uns die net mitkriegen. Wenn ma da 1 Meter daneben und krabbelt ma unten drunter durch und der andere wieder am Gehsteig über uns, der Droschen. Moving. Wir bewegen uns, wir bewegen uns, wir bewegen uns. Wie die Umgebung ausschaut. The one whose voice cuts through the chaos. He is her next sign. Oh, da is jemand. Next step on her path. She will bathe in blood, her sword will sing, and she will free. Das, was der Winky schreibt. Will die trying. Kann ich irgendwas tun? Kann ich irgendwas tun? Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Wo is ein Maskman? Alter, wenn's so finster is zum Kämpfen, is es aber. Ja, Schwert ins Maul. Der war leicht. Oh, der war nicht so leicht. Au. It's what they kill. Don't let them kill you. What are they made of? Ja, sag mal! Ja, jeder Kampf. No time to feel pain now. Keep going. Get up, get up. We have to get up. Ja, aber eigentlich sollte ich. Ich hab eigentlich gedacht, ich hab perfekt blockt. Make them fear you. Dumpf! Ich hab ihn schon gesehen! Tut mir leid! Ich glaub, da kann man. Body's strong like rocks. You have to hit harder. Enjoy this. Enjoy killing. Ich hab doch blockt. Get him away from us! Okay. Okay, er wieder, er wieder, er wieder. Okay, okay, chill, chill, chill. Pain, sir. Pain. Okay. Okay, sie hat jetzt Speis und Feier. Give them pain. Wir sollen da wegkommen. Each one is worse. You can see the pattern. Feel it. Alter, da fühlt sich jeder Kampf an, als wär er geskriptet. Was geht? Rage, full of rage. Move quickly. Mann! Ja, wir sollen da, haus weiter, du Arschloch. So, das ist den Feiertrottel, den machen wir mit dem Fokus kaputt. Haben wir's jetzt dann bald einmal? Wie viel kommen denn da noch? Don't think, just fight! He has no heart. Nein, nicht. There is no time to feel pain now, Senua. Keep going. Ich kann nix mehr. Er ist noch nicht hier, ich hab da ein Schwert im Bauch gesteckt. Fuck! Ja, wie viel kommen denn da noch? You can see the pattern. I feel it. In pain. Ich stich euch alle ab! Haben wir's jetzt dann bald? Alter, da fühlt sich jeder Kampf an, als wär er vorgeskriptet. Was? Free him now, do it. Cut me loose. Was ist jetzt? Ah, die sind unangenehm. Aber der Fokus ist ein bissel OP. What's he going to do? Alter, wie krass die Gegner ausschauen. Was zur verfickten Hölle ist das denn? Manche Leute schreiben: Stream wo? Stream ist ja ganz normal da sein. Earth is shuddering. He is not dead yet. Set him free. What is your name? So, Forza ist fertig heruntergeladen, ey. I've been waiting for you. Do it. Do it now. Ich glaub, das war so eine Art Bossfight. It's here. Help me. His voice terrifying. She is coming. Can you feel her? She can feel it. Something from the other world is coming. Stream ist da, läuft, alles passt. It's here. Help me. Now! Do it! Get out! Run! Run! Don't wait to find out. Was auch immer jetzt kommt, ich mag's überhaupt nicht wissen. Das ist einfach zerrissen. What do we do? Run! Ich hab keine Ahnung, was passiert, aber ich lauf. Ich glaub, ich muss gar nicht laufen, aber ich lauf nie. Was war das? Lucky. Come on. It all just stopped. Yeah, it's daybreak. She'll have to hide from the light now. Wer ist er? But he will hunt us. Find our trail as soon as he can. You're not safe now. Let's go. Misa, gute Frage. Hat's die jetzt wegen der Sunn zerrissen? Der Mann in der Mitte, rette den Fremden vor dem Draugr-Ritual. Achievement gekriegt. Da letztes Mal ja jemand gebeten, so, ob man das einschalten kann, aber ich glaub nicht, dass es geht. Ohne dass ich Steam und Overlays komplett einschalten, das will ich natürlich nicht. My name is Fargrimr. I come from a settlement nearby. Okay, auch wieder einer der. He almost died. The Freyslaug had fallen to the draugr. And to something else. I walked into a massacre. What was that? And they took me as well. But he was not like the others. Why were you bound to that pole? Es ist jetzt schon wieder fast 9:45, leck mich doch am Arsch dann. I'm calling to the creature. Hatte ja auch eben Black Screen. Bei mir fehlt nix. Also ich hab keine verlorenen Frames. Internet ist stabil. But why? Why were they calling it? Warum schaut er aus wie der Antonio Banderas? Ja, vor 30 Jahren. He seems too calm. What if she comes back? But Dark Heart seems to speak to their own. I mean, all the old gods have left these lands. Alter, die Umgebungsgrafik. Bist du völlig behindert eigentlich? This land is cursed, Senua. They will only find death. Everyone is dying, and you know they will blame you. YouTube macht YouTube-Sachen. Kann aa sein. Ich weiß net. Bei mir schaut alles so ganz cremig aus. Follow him. Vor allem, es trifft immer nur manche. Wenn emol einer schreibt, Stream wo und so weiter, dann denk ich mir nix, ja, kann emol einer einen Stress haben. Aber wenn dann gleich zwei, drei Nachrichten hinten kommen, Stream wo. If you come with me, I will offer you what help I can. But I have to warn you, a creature stalks my village. Oh. Illtauga. We can offer you refuge for a time. Haben wir wieder so weit. But not safety. Oh, Snooze Benny, die hab ich komplett übersehen. Hab ich dir geschafft, deine Stream, deine alten Videos haben mich grad wieder aus dem ewig tiefen Loch aus, einfach nur merci. Snooze Benny, nichts zu messen. Kuss auf die Nuss. She haunts this Realität durchbeißen. To my village in Red Hills. Wenn sie einmal durchbissen hat, beißt sie auch zweites Mal durch. If we go with him, she will find us. Dass es so kranke Hinrichtungen wahrscheinlich wirklich mal gegeben hat oder irgendwo noch gibt. Da kannst du mir Gift drauf nehmen. Andi, die hab ich auch übersehen. Kuss auf die Nuss, merci dir. Ich hoff, du bist noch da. Ich hoff, ihr seid beide noch da. As a slave. Und sonst wieder, ihr ignoriert I have the slave master tied down there. Was ich übrigens nicht absichtlich tue. The master. Birger, wo? Ist viel schlimmer. We don't know his name. We do now. Ist das seine Siedlung da? Ist das die, wo wir am Anfang, das ist doch die, wo wir am Anfang durch haben. Da ist alles im Arsch, da ist überhaupt nichts. He knows. He knows. You know it? Can you tell me how to get there? Yes, but why would you want to go there? They'll kill you. Worse. You need to go there, Senua. Don't doubt, don't be a coward. Vor allem, weil ich mich seit 2 Monaten selber mit Unreal 5 beschäftige und an meinem eigenen Spiel arbeite, das natürlich nicht so ausschauen wird. Gods. Tät mich so krass interessieren, wie sie das machen, dass die da ohne einen Ruckler, ohne irgendetwas, ohne Ladescreen diese riesengroßen und extrem detaillierten Assets da nahtlos ein- und ausladen. Unfassbar eigentlich. He wished that. But he didn't believe it. He has no hope. This gets darker, bloodier with each step that passes. Es gibt so viel zum Sehen da irgendwie so. Die Landschaften schauen so krass aus, das fasziniert mich auch massiv. Ladescreens sind in Kameraschwenks versteckt, oft in den Himmel oder in den Boden. Ich versuch's mir gerade in meinem Kopf zusammenzurendern. Bei sowas da zum Beispiel, wenn die Kamera in den Himmel aufischaut, ich weiß schon, was du meinst. Nothing. Leave him. I don't need him. You can tell me where I need to go. He cares about him. Well, if you leave him, Es wird noch, Birger, irgendwann schaut der Game auch so aus. Eher nicht. Draugar. Or simply starvation. Dynamic Entity Streaming mit hoher LOD. No less than he deserves. Help me. Vor dem steh ich bei meinem Spiel übrigens auch. Ich bin schon zufrieden, wenn ich einfach eine neue Fläche mit neuen Mining-Blöcke spawnen kann, ohne dass mir's gspannt. Oder ohne dass es recht viel ruckelt. There is no choice. So stupid. She's not listening to us. Stupid. She is saving him. That monster. The monster. That wound looks bad, Thorgestr. I don't want to talk to you. Well, if you accept my hospitality, I can have it treated. You will not make it far alone. Der wird doch nicht nur unser Freund. But this changes nothing. Warum sind die alle so wütig? Gratitude from me or my father. How could I? You still haven't told me what she is, Illtauga. So many questions. She's a giant. They awaken at sundown. Illtauga. A giant. A cursed land. But now she has help. Fargrimr knows this land. Many have tried to fight them, but all have failed. They're immortal. Maybe the gods. So, haben jetzt Loadings versteckt wahrscheinlich. Und da ist jetzt auch nicht viel, da haben keine Baum, da ist nix, es ist einfach bloß Landschaft. You may think, well, at least there's some respite by day. But know this. The nights grow longer. And come winter, there is no day, just endless night. Soon the time of man will end. Und jetzt hat's einen Map Change gegeben. this place? Wer Handkoffer schreibt bis da, is er gestern aa noch kemmen und is zur Arbeit kemmen. Ja, a bissel hammer schon noch. My settlement. Ich möcht allerdings aa net gleich wieder 3 oder 4 Stunden einzocken, weil ich gern wenigstens drei Streams aus dem Spiel kriegen tät. Man munkelt von 5 bis 6 Stunden Spielzeit. Da bin ich leider gespoilert worden, weil ich's in einem Thumbnail gelesen hab. Ohne mir das Video anzuschauen. Started enslaving people. Illtauga stalks my settlement. Hey, mache mer fertig! Theoretisch darf's gehen. Praktisch nicht. We're starving. Why don't you leave? We've tried. They failed. No matter how far we get by day, as night falls, she hunts us down. And there are children here. People too weak to run. Da is ein Symbol, ich hab's genau gesehen, kann ich mit dem was anfangen? Noch nicht. Night on night, our numbers fall. Unbedingt mehr davon, das spielen wir durch. Also wenn das wahr ist mit 5 bis 6 Stunden, dann spielen wir's durch. Das sind drei Streams. Egal, ob das Spiel jetzt, aus welchen Gründen auch immer, auf einmal scheiße wird. Is bis jetzt nämlich nicht. Das ist jetzt übrigens so ein Paradebeispiel-Moment grad, wo, glaub ich, viel Leut was zum Aussetzen haben. Du laufst jetzt dene zwei Zipfeln danach und dann wird nur geschmatzt, geschmatzt, geschmatzt. Und auf das muss man sich halt einlassen. Sonst funktioniert's nicht. Wenn du da eine Dauerschlägerei erwartest, wie in Elden Ring oder irgend sowas oder in einem Action-RPG, ja nö. Where is everyone? On the rocks. High. Safe. Where Illtauga can't reach them. You should have joined us when we offered you the chance. There is no honor in the path you've chosen. Say that again, old man, and I'll gut you like a fish. Das glaub ich nicht mit dem Hacke in der Kniescheibe. Have a look around you. Have a thought as to who your real enemy is. What does he mean? Who is the real enemy? The giants are the real enemy. No honor. He said there was no honor in the enslaver's path. Which path did he... Was ist schlimm am Schmatzen? Pass, ja, um Gottes Willen, ich find Schmatzen nicht schlimm. Kann ich einmal das Maul halten, eine Zeit lang? Ich tu mich eh schwer, dass ich die ganze Zeit stark bin, damit ihr anständig zuhören und lesen könnt. Was in dem Spiel halt nun mal wichtig ist, deswegen kann ich da nicht so rein. Ich fühl mich ein bissel teilnahmslos im Stream. Ich weiß nicht, wie ich es anders beschreiben soll. Aber ich kann nachvollziehen. Can feel its hidden pulse, and knows when that pulse quickens. Weil vorher mal jemand gefragt hat, warum so wenig Leut. Sind ja bloß 800. Being taking shape. Apropos Elden Ring, spielst du eigentlich den DLC im Stream Ende Juni? Sehr wahrscheinlich ja. Ich weiß nicht, wo ich mit meinem Savegame in Elden Ring bin. Und ob ich noch, ohne dass ich wieder von vorne anfangen muss und da hinspulen muss und den ganzen Scheiß, bis ich zum Eingang vom DLC komm. Davon mach ich's abhängig. Außer ich hab Bock, dass ich's nochmal spiel. Von vorn. Wohlgemerkt. Normalerweise ja. She can feel it. She brings the rage. Did you feel that? She's coming back. Der Sebian, alles so geil, wie das ausschaut, aber 50 Euro für 5 bis 6 Stunden Spielzeit ist schon ein wenig frech, finde ich. She destroyed and she will destroy again. He knows. Ja. Mich wundert's ja, dass es nicht 69 Euro kostet. Oder 59. You need to run. Run! She's here. Let's go. Get to the hills! Sie ist hier, wer ist hier? Die Illtauga oder was weiß ich, was geheißen hat, ich hab's vergessen. Was auch immer jetzt gleich passiert, ich krieg schon wieder Depp. Ich hab keine Ahnung, was wir tun müssen, aber ich lauf einfach mal. Run! Wohin? Da hin, okay. Wir laufen, ich weiß keine, ich hab keine Ahnung, was. Ich hab keine Ahnung, was. Hold on. She is everywhere. She is unstoppable. She will take you. Ich lauf einfach, wo's mir am besten erscheint. Screaming our name. She is hunting us. Das war ein greisiger Schrei, sag ich freiwillig. Careful, Senua. Keep going, keep going. Nein, nein, da gehen wir nicht. Nein, wir. Oh, wow. Abgedüdelt. Wer ist denn Lltauga? Klärt mich auf! Anscheinend irgendein Labertussi. Oh oh. Oh oh. Oh oh, oh oh. Oh oh. Moven, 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 moven. So dermaßen drüber springen gleich. Get out. Ich weiß nicht, was ich da seh. Kann nix tun. Eine Riesin. Run to the... Oh. Boah, leck, hat die viel Haar am Arsch. Bitte kein Karre zeigen, bitte kein Karre zeigen. Okay, passt. Fear and fear. She is reaching, reaching for something. She wants him. Quick. For him. Save him. Quick. Haben wir jetzt doch unseren Bossfight? She's stupid. Ach du heilige Scheiße, Alter, was zur verfickten Scheißhölle ist das denn? She can see into you. We are monsters. Nein, nur du. Holy shit, Alter. She is suffering like you. We can see her. She knows you. Understand. Spear to your face! Wer war das da unten? He is helping us. Go! So, auf einmal kann er wieder gehen. Yes, he's saving you now. Stop. Wir wären doch nicht best friends. Hide! Run! She will not spare you again. Go! She's coming back! Okay. Stell dir vor, jetzt holt sie einen Arsch von einem. Rest könnt ihr euch ausdenken. There are some wills so strong they dream a new world. Geil gemacht. Unfassbar geil gemacht. A hell of their own creation. Und darum tut mir der 50er nicht weh. Ja? So ein Entwicklerstudio, bis jetzt zumindest, wir haben ja erst knapp eine Dreiviertelstunde im Game. Does the nightmare die? Die Qualitätsstufen ist schon heiliges Kanonenrohr bei mir. Keinerlei Bugs, keinerlei irgendwelche Ruckler noch irgendwas, das Spiel läuft optimiert, et cetera. Das gehört gehuldigt. Make him explain. Trotzdem kann ich natürlich verstehen, 5 bis 6 Stunden Playtime, 50 Euro. Wiederspielwert, glaube ich, hat's keinen. Ich wüsste nicht, was da, weiß ich nicht. It tore open the wall between this world and Jotunheim. Das ist das Einzige. The giants came flooding from the east, killing and eating whomever they could lay their hands on. Now some of us, we hide. You have to fight, not hide. Make defenses, struggle on. And some of us use others to stem the tides. Others? What do you mean? Shall I tell her, Thorgestr? Tell me, tell me. Shall I tell her what your father's been doing? What else is there to do, Fargrimr? We found a way to keep our people safe. He is part of it too. He believes. Your people are dying. There is no other way. Tell us, tell us. What are they doing? The Goði of Borgarvirki is using slaves. Slaves from your lands. Sacrifices. Als Opfer natürlich. He's offering them to the giants so that his people will be left. He takes innocent people. Evil. This stops now. He is a monster. You can't stand alone against us. Das werden wir ja sehen. You have no chance. He does not see, but he can see. His darkness is evil. We can show him. He's a monster. There is another way. There is always another way. Illtauga has you marked now. If you try to leave the Red Hills, he will hunt and kill you. No. Then I will kill her first. She can't be killed. It's impossible. I have killed a god, Fargrimr. Nothing is impossible. No, there is no way. He is right. We cannot kill the giant. The gods cannot be killed. You can't. You deserve this. Why did you come here, Senua? Der Perdurabo, genau das, was du gerade geschrieben hast. Genau das. And now you are stranded. Ich weiß genau, was du meinst. Stay. You can't stop them. You can't kill them. giant. Wie es schon gesagt hat, wir haben einen Gott getötet, wir können auch den scheiß Riesen töten. Schneiden mir jetzt Kache auf, von Arsch bis Hirn. I will kill the giant. Oh. Wieder haben wir komplett woanders. In einem finsteren Wald. Hallo, ist schon Horror Oktober jetzt, oder was? Auf geht's, Kinder. You can't kill the giant. Ja, alles, was du bis jetzt gelabert hast, war gelogen und nicht wahr. Oh shit, was ist das? You failed again. Was heißt denn failed again? Nix, nix, nix. So sure. Failed again hat's eigentlich geheißen. I will find a way. No. Was ist das? There is no way. I will always be here to remind you to know your place. To stop you getting ideas into your head. Die Umgebungsgrafik, leck mich. Ich wüsste nicht, wann ich das auf diesem Level jemals in einem Spiel gesehen hätte. Völlig irre. Völlig irre. Weißt du, was das Allerkrasseste ist? Kann mich noch dran erinnern, wie ich 1998 hab ich meine Voodoo 2, 3, irgendwas auf alle Fälle mit 3DFX-Technik gekauft, hab FIFA 98 gespielt und hab gesagt: „Boah, leck, schau dir das an, das schaut aus wie echt.“ Und hab's meiner Mom damals noch gezeigt. Werde ich niemals vergessen. Das werde ich niemals vergessen, Alter. Und jetzt schau dir das an. Ich weiß nicht, vielleicht schaut Mom zu, keine Ahnung. Mom, schau dir das an. Schau dir FIFA 98 an, das waren drei Dreieckerl, die gegen drei Dreieckerl spielen. Und ich hab gemeint, das schaut echt aus. Und dann 25 Jahre später das. 3 vor 10 is. Bissel geht schon noch. Trivia Time! Die Riesen sind in der altnordischen Mythologie die Jötun. Allesamt Nachkommen des Urriesen Ymir. Ymir, ich weiß nicht, wie man ausspricht. Ihr Name leitet sich von dem Wort für Essen ab, womit sich der Name als die Gefräßigen übersetzen ließe. Wölfchen, Dankeschön, wie immer, für die Trivia-Zeit. Das erinnert mich ein bissel, ich hab ein bissel Attack on Titan Vibes. Die fressen ja, kommt mit Sicherheit von daher, oder? Also nicht die nordische Mythologie von Attack on Titan, sondern eher Attack on Titan von der nordischen Mythologie. Was ist jetzt da wieder? Ah, muss ich da wieder irgendwelche Formen finden oder so? Oder was muss ich da? Nach was sucht man? Letztes Mal haben wir an dem Licht ein Gesicht gesucht. Machen wir das diesmal wieder, oder geht's einfach wo? Das geht einfach woanders hin. Lol. Ob ich springe? Attack on Titan hat sich da durchaus bedient. Ja, das. Ach so. Bin ich da auch wieder auf? Das ist bloß ein Rundgang. Na, komm nimmer auf. Letztes Mal haben wir bloß hören brauchen, was die Stimmen sagen. Und nochmal weiter. Da geht's nicht irgendwie links oder so? Nein. Da ist schon irgendwas komisch. Die Starren da schauen so seltsam aus. Irgendwie. Fackel. Ach, ich hab nicht einmal probiert, dass ich. Ja, so abgestumpft dumm sind wir schon. Oder ich besser gesagt. Wenn nicht irgendwo ein Button dort steht, drücke E, um zu interagieren, und dann machst du am besten das Spielgrafik, machst du am besten aus und schaust nur noch auf die Minimap und laufst irgendwo hin und machst irgendeinen dummen Scheiß. Danke für den Tipp. Die Matte. Ah ja, das Licht macht dann diese Wände auf. Okay. You can't beat me down anymore. Die Stadt von Attack on Titan ist von der Nördlinger Altstadt inspiriert. Da hab ich meinen Stammtisch. Ja, was man dann auf einmal weiß, gell? Da muss ich jetzt da überall die Wege aufmachen mit der Fackel, seh ich das richtig? Gehn mer rechts. Don't you see, idiot? Was, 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 was? Gehn mer wieder zurück, also das schaut mir nicht gut, ich geh wieder. You can't hurt me. Das war, glaub ich, kein Topf. Nein. Ich hab da nix von einem Topf gesehen. Jetzt hab ich wieder nicht aufgepasst, was die Stimm labert, die mir mit Sicherheit irgendwie sagt, wo ich hin muss. Also rechts war's nicht. Da ist der weiße Kantenmaler gewesen, das muss stimmen. Ja, ich druck an Knopf. 264. Damit's a Ruh gibt. You will never find your way through this nightmare. You're always blinded by your madness, your curse. Oh, muss man wieder. Ja, super. Den kriegen wir so. Oder auch nicht. You will never save them. You can't even save yourself. Da kommen immer 25 Gegner! Ich glaub, man kann einen Fokus aktivieren nach jedem perfekten Block. Wenn ich das so richtig verstanden hab, mittlerweile langsam einmal. Ja, easy, Alter! Hauptsache, mir sterben immer durchs dumme Nicht-Zuhören. Oh nein, jetzt brauch Flesh and spilling blood fill the skies. Grunz mir nicht so an! Ah ja, wir brauchen die Fackel wieder. Sehr gut. Gib Fackel. So. Was hat jetzt der gesagt, wo wir hin? Schmerz befreit uns. Muss ich zuhören vielleicht? Ist vielleicht. Ah ja, da. Nein, das ist nix. Da schaut's gut aus. Wenn's rote Licht leuchtet, das ist nix. Das haben wir schon gelernt. Warte mal. Sobald ich das rote Licht seh, bin ich raus. You will never be free, never safe, unless you heed. Wenn die Attacke rot leuchtet, musst ausweichen. Hab ich mir auch gedacht. Ich hab aber auch schon ein paar Mal perfekt blockt. Und das finde ich ist nicht ganz so schwierig, das perfekt blocken, deswegen probier ich's jetzt mal. Wenn sich da der Fokus gleich auflädt, dann kannst du den Fokus einschalten und dann einfach draufdreschen und dann Viecher tot. Light fades, Senua. Light can be killed. The darkness is all that persists. Geil gemacht, die Passagen, ganz ehrlich, wie das ausschaut, ist absoluter Irrsinn. There is no way out. Absoluter Irrsinn. Oh, da ist ein Licht. Gehen wir zum Licht. Licht ist gut für uns. Gehen wir zum Licht. Komm, hopp. Haben wir den Stecker noch in der Hand? Gehen wir jetzt einmal. There is always a way. There is always. Oh no. Ah. You will see. There will be a blow you can't recover from, an abyss you can't crawl out of, a nightmare you can't wake from. And I will be waiting. You must do as I say. Konzentrazioni. Anger the gods. Wenn jetzt lang wart, haut's aa net hin. Ich bin nur am Austesten. Jetzt war gut. Ausweichen. Ausweichen is doch net einfach. So, Boyd, Fokus, Fokus rein und draufgedroschen. Is das so ein bissel Epilepsie? Fuck! Gehn mer da nimmer raus? Tatsächlich. Close to a Dopf! Close to a Dopf! You just have to submit to me. Die, bitch! Let me mold. Da war der Lace wieder zu voreilig. Nix da. Nix da! Gib mir mal die Fackel und zünd mir das Feuer wieder an. Daughter again. Zünd mir das Feuer wieder an, oder? Ja, siehst du das? So. Wo geht's hin? Nix. So, nein, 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 da gehn mer net hin. Das rote Licht is nix für uns. Das is nix für uns. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Weiter geht's. Oder mal hergehabt. Hab's genau gehört. Aber ich seh kein rotes Licht. Rumpelt mir durch den Kopper. It's time to give up, child. Leave this land. No. Bla, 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 bla. Ich hätte immer nur bla, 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 bla. I see it here. They are cowed like I was. Lost like I was. Believing what they're told. Was is da alles los? Sacrifices. Spilling blood for a lie. Muss ich was anzünden? I speak the truth. Er redet überhaupt nicht die Wahrheit. Das schaut mir doch an, als müsste ich das anzünden, ne? Soll ich das anzünden oder so? Na? Das müssen wir anzünden. Herr Leis, ich wünsche ebenfalls eine gute Nacht und einen guten Abend. Mir därmen nimmer allzu lang, versammst nix. Falls du nachschaust, fühl dich in die Vergangenheit gegrüßt. Ah ja, jetzt kommt noch lebendig Verbrennen dazu. And was sacrificed. Oh, is das unser Mann? People prospered. Until you came back, bringing sin with you. The gods cannot be killed. All we can do is placate them. Slake their thirst with blood and fire. I see through your darkness now. I see through your lies, and I will show them how to see as I do. Wie viel Zahnfleisch hat's? I will not appease your gods. I will destroy them. Lies, Senua. Your father's lies. Remember, he tried to hold you down in the darkness. The darkness. Told you there was no way out. That the gods ruled you. But you fought back. You were strong. Maybe you can fight back now. She can fight back. She can. Maybe there is a way to pull through. There is always a way to pull through the darkness. The darkness. To kill the giant. She will find a way. She is strong. You are powerful. She is stronger than this. You can kill their gods. She knows the truth. She sees it now. Tell him. You are wrong, Fargrimr. The giants, they can be killed. There is a way. Well, I'm not sure I believe that. Die Lippen. But I think if anyone can find a way, it's you. He knows we are special. Before, when I rescued you, he understands. You said you were waiting for me. He felt us coming. But I'd never met you. How can he see inside you? Well, I knew someone would come. Somebody different. You are different. Somebody with the ability to look at the world and see what might be. You are special. Not what is. She's not special. And that is you. She's just like the others. No, she is special. I've seen you listening to the voices that we cannot hear. To the Verdir and Gandir. Voices. How does he know about us? You have the ability to see behind the veil. You are a Seðkona, a seer, whether you know it yet or not. A seer? What is this he speaks of? Do you know, Senua? Do you know this is you? Ja, andere Sachen sin aa Motion Capture und sin net so lippensynchron wie do. Dass die ganzen Mundmuskeln so dermaßen genau umgesetzt sin in einem Spiel mit Ingame-Grafik. Das, glaub ich, findest net überall. Just staying close. These people live in der Ingame Engine. Constant fear. They are waiting to Live gerendert, net pre-captured. As you won't come out until it's night. You have to do something. This is why you have been called here, Senua. They shouldn't live in fear. He knows. Listen to him. Ja, ja, natürlich. Das gehört aber gehuldigt, wenn das auf diese Art und Weise gemacht worden. Oder war das jetzt irgendwie falsch, was ich gesagt hab? Ich weiß halt net, in welchem anderen Spiel ist denn das noch so? Mit so viel Details. Kann ich mich net drüber erinnern. Even the giants steer clear. Starfield vielleicht. The giants fear them. If the giants fear them, they must hold the key to death. They hold the secret. Will they help us? Hall. Ladescreen. Lo. Ladescreen. Ich. Ladescreen. Bin. Ladescreen. Da. Ladescreen. Although I did consume a bitter bread, just once. So it is not impossible. What I sought. If he can find them, you can find them. They will. They will test you. We have been tested before. They might even try to kill you. But if you win their favor, we might die. Might give you what you seek. Where can I find them? They will give us what we seek. There's a rock close to here, where they are said to live. Its entrance is hidden. You might find it. She will find it. They want you to? Na, in Hellblade 1 war's aa extrem gut, aber net so. I will find it. Net so. We might die down there. Die Hälfte Polygone im Gesicht. Die Hälfte der Muskeln im Gesicht. They will give us what we seek. They are dangerous. Mag mich aber vielleicht aa täuschen, ich hab jetzt keinen direkten Vergleich. We will make them. Make them. They know things. They can see things. They can hear things. They. Sie können Dinge sehen, but not today. Es ist wirklich mal wieder Zeit geworden für ein Is this a story game? Ja, persönliche. Es ist eine persönliche Geschichte, die wir da spielen. Ja, natürlich ist es ein Story Game. Aber es ist so anders wie das meiste. Ganz furchtbar stark. Aber muss man mögen. Muss man sich drauf einlassen. Wenn man natürlich Prügelei und sonst irgendwas erwartet, wie in anderen RPGs, Third-Person-RPGs, dann ist man, glaub ich, falsch. Ansonsten bin ich bis jetzt halt extrem positiv gestimmt. Ich hab ein bissel Angst gehabt, dass ma wieder nur rumlaufen, also depperts, was heißt depperts? Ein einfaches Rätsel mit dieser Perspektivengeschicht lösen, schlägern, Perspektivenrätsel, schlägern, Perspektivenrätsel. Es fühlt sich net, wie soll ich denn sagen? Und ich hab ein bissel Angst gehabt, dass es sich zirgert anfühlt. Überhaupt net. Also halt überhaupt net. Ja, das ist mir genau, wer God of War erwartet, er ist halt vollkommen fehl am Platz. Vollkommen. Das hat überhaupt nix damit zu tun. Das hab ich aber auch vorher gewusst. Ich glaub jetzt net, dass die das Radl komplett neu erfinden im Vergleich zum Einser. Kampf fühlt sich viel besser an. Viel besser, ist auch immer noch net zu vergleichen mit einem God of War Kampf zum Beispiel. Das sind zwei verschiedene Spiele. Aber so, und auf, wie soll ich sagen, 10 Streams lang glaab i, dert's irgendwann langweilig werren. Deswegen find i vielleicht sogar gar net schlecht, dass das Spiel lieber mit dieser Liebe zum Detail gemacht is und auf, i hab jetzt schon a paar Zahlen gelesen, nehmen wir mal 5 bis 8 Stunden durch is, anstatt dass i eine mit Gewalt in die Länge gezogene, auf 20 Stunden gezogene Scheiße spielen muss, auf die i nach 5 Stunden keinen Bock mehr hab, weil's immer das Gleiche is. Und i glaab, dass es a Problem war, wenn man da noch mehr komische Gameplay-Mechanics einbringt und sich auf den Kampf konzentriert und auf was weiß i was, um den's eigentlich net geht. Es geht um die Geschichte und es geht drum, ja, was sie in ihrem Kopf durchmacht da. Und i find cool, dass man anscheinend gibt's, wenn wir Glück haben, vielleicht wirklich Bossfights mit den fetten Typen und so. Das war noch geil. Das dät noch richtig was außerreißen. Was i ziemlich cool gemacht find, is, du hast net den Stress, gegen fünf Gegner gleichzeitig zum Kämpfen, sondern die wechseln sich immer so ab so. Und irgendwie, gut, jetzt haben wir schon a paar Gegner umgehaut, jetzt fangt's schon an, so a bissel sich zu wiederholen. I kenn die Movesets von die Gegner, es gibt net recht viel verschiedene anscheinend, vielleicht kommen da noch neie, also um Gottes Willen. Und dann kriegt man's schon außer. I versuch mich bloß allweil zum Spulen, wann is der beste Zeitpunkt zum Blocken so. Aber wie auch in Sekiro, wie auch immer, das musst du a Zeitl spulen, bis du das drin hast. Aber sonderlich schwer is jetzt net. Soll es auch net sei. Es geht um die Geschichte und die wird extrem gut erzählt, wo ich nicht wüsste, wann ich das jemals grafisch so gesehen hab. Das is a Wahnsinn. Das is a Wahnsinn. Der Jason schreibt mir, hin und wieder ist sowas schon okay, aber langsam wird's Zeit für ein vernünftiges Zerpümmelungsspiel, beziehungsweise was wie The Last of Us. Ja, da werden wir noch lang in die Röhre gucken. Ich wüsste nichts, was da noch kommt. Übrigens, an alle, die sich vielleicht schon wieder geschlichen, wahrscheinlich haben sich die meisten schon wieder geschlichen, merci fürs Zuschauen, hauen Sie sich hinein, eine gute Nacht, vorab ein schönes Wochenende, Kuss auf die Nuss. Wir sehen uns nächsten Montag wieder. Was tun wir nächsten Montag? Hellblade weiterspielen wahrscheinlich. Oder behalten wir bei Simulator Hellblade, Simulator Hellblade. Spiel mal Sons of the Forest, haben wir letztes Jahr schon gespielt. Da wird sich nicht recht groß was da haben, dass ich sag, boah, das ist jetzt ein komplett anderes Spiel. Das haben wir sogar gar nicht wenig gespielt. Ist der Oanser bei dir im Kanal gelistet? Muss mir den nochmal anschauen, dass ich die Story wieder richtig verfolgen kann. Also gelistet ist er, also er ist anschaubar, ja, aber da müsst ihr zur Playlist gehen. Du findest es aber nicht in der Suche. Es ist auf nicht gelistet gestellt. Du kannst ihn aber anschauen, du musst dich bloß durchklicken. Sehr schönes Game, habe ich nicht damit gerechnet. Ich hab, was heißt, ja, hab ich schon. Ich hab damit gerechnet, dass es schön war. Ich hab ein paar Thumbnail-Titel wieder gelesen. Schönstes Spiel des Jahres bis jetzt und so weiter. Und hab mir schon gedacht, uh ja. Und die Screenshots und die Trailer, wenn man gesehen hat. Moment, jetzt gehen wir da mal raus, Spielen beenden und zum Desktop zurückkehren, Hauptmenü zurückkehren, Hauptmenü zurückkehren. Nicht, dass wir da irgendwas verlieren. Schauen wir mal Kapitel. Wir sind jetzt in Kapitel 3. Okay, ja, das passt. So. XDefiant ist raus, da kannst dich ärgern zur Belustigung von uns. Was ist denn XDefiant, glaub ich? Ist das nicht der COD? Der COD-Killer? Contraband Police am Montag. Das hört sich gut an, an die Wand. Das hört sich wirklich gut an. Auf das hab ich schon die ganze Zeit Bock, weil's mich interessiert, wie das ist. Wie geht's der Küch? Neues Rohr verlegt? Nein, da muss, Herr Müdes Grau muss am Anfang des Streams so schauen, so zwischen Minute 5 und 10, da rant ich kurz drüber, es wird noch eine Zeit dauern. Bei den ganzen Stimmen von ihr höre ich meine eigenen nimmer. Ja. Outlast, das haben wir 2015 schon gespielt. Im Stream, ob du's glaubst oder nicht. House Flipper 2. Ja, die Liste der Simulatoren ist lang. Was vielleicht auch mal gesagt, Herr Foxler, sieht großartig aus. Ich denke zwar, Fidelity und Performance kommen, weil sie mit Set Pieces und keiner vollgerenderten Open World arbeiten, aber top. Ich hab kurz mit dem Kopf den Satz zusammenrendern müssen. Ist ja völlig wurscht, woher das die kämen. Mir fallt's nicht auf, ob das Set Pieces sind und nicht eine vollgerenderte Open World. Wir brauchen auch keine Open World. Scheiß auf Open World. Was möcht ich mit der x-ten scheiß riesengroßen Open World, die laa ist? Was will ich da? Wenn's ein sehr, wie soll ich sagen, story-driven Game ist, dann darf das ruhig schlauchig sein. The Last of Us hat auch keine Open World. Die wird da bloß vorgelogen. Also es ist keine Open World, es ist alles schlauchig. Nein, alles gut. Nein, nein, um Gottes Willen, ich hab's jetzt net negativ aufgefasst, aber ja. Lieber hab ich ein schlauchige Level, die mich durchs Spiel führen und mir wird nicht langweilig dabei und ich muss nicht irgendeinen Scheiß grinden, den will ich da nicht. Auf Grinden hab ich schon auch Bock, so ist das nicht, aber ja. Steffi schreibt: „Ich schleich mich in Lurk, hauen Sie sich hinein.“ Ich find's absolut fantastisch, vor allem, wie das alles zusammenspielt. Stimmung, Grafik, Story, Mythologie, absolut stark. Gut Nacht binand, Triple Effort Mods. Kuss auf die Nuss. Boah, ich geh ins Bett, heit lass ich das Licht mal an. Naja, so schlimm war's jetzt auch nicht. Es ist einfach richtig geil in Szene gesetzt. Auswärtig Amen. Richtig stark. Gibt's überhaupt nix auszusetzen. Spoiler! Am Ende sauft die Titanic doch ab. Ja, der Will Smith stirbt und sein Hund auch. Es war mir wie immer ein Fest, zusehen zu dürfen. Ein Megaspiel, atmosphärisch erste Klasse. Oliver, das tät ich auch sagen. Ich find, seene Spiele han auch wieder perfekt für den Stream, wobei wir mittlerweile nimmer recht viel Leit herin haben, die nicht, also ganz und gar nicht gaming-affin sind. Die Zeiten, glaub ich, sind vorbei, da wo's jeden Monat 1000 neie Abos einerschwappt, die aufgrund von Leberkas-Humor kommen. Das ist lang vorbei. Aber ja. Super Spiel, kommt genau zur richtigen Zeit, damit wir dazwischen mal ein bissel was haben. Ist fast ein wenig schad, dass schon im, ich nenn's jetzt mal Frühlings-Sommerloch kommt, aber es kommt ja sonst nix. Ich wüsste nix. Da schreibt, das müde Grau schreibt: Wie geht's in dem Jahr weiter? Ist schon ein halbes Jahr rum. Das ist eine gute Frage. Also, ich hab nicht recht viel große Titel auf der Liste stehen, wo ich sag, boah, geil, wenn das, Stalker 2 haben wir noch. Jetzt warte mal, da können wir mal wieder meine lustige Excel-Liste einschauen. Das tun wir jedes Mal, wenn wir da drüber schmatzen. Jetzt pass mal, Obacht. Homeworld 3 ist vor eineinhalb Jahren gekommen, soll nicht so geil sein. Ghost of Tsushima, ja, das muss ein unfassbar gutes Spiel sein, aber das ist ein 50-Stunden-Schinken, mit dem brauchen wir nicht anfangen. Und dann hab ich noch Frostpunk 2 Ende Juli stehen. Und sonst steht da nicht recht viel. Und bis Ende des Jahres haben wir noch Prison Architect 2, das ist kein großer Titel. Stalker 2 soll am 5. September kommen, das glaub ich aber erst, wenn's soweit ist. Space Marine 2 am 9. September, aber das ist alles nach der Sommerpause. Wer das übrigens nicht weiß, vielleicht ist ja jemand Neues dabei. Ich bin jedes Jahr in der Sommerpause und hab halt dann Urlaub in der Arbeit und hab Urlaub von da. Da bin ich den ganzen August weg. Ja, der letzte Stream dieses Jahr ist der 31. Juli und zurückkommen tue ich dann am 2. September. Ich bin dann 4 Wochen, gibt's keine Streams, kein gar nix. Und in meiner Geburtstagswoche im Sommer ist das auch so. Und das ist übrigens schon, ja, wir sehen uns noch nächste Woche und übernächste Woche, dann bin ich eine Woche mal nicht da. Nur damit ihr Bescheid wisst. Und dann ist schon wieder Sommerpause. Alter, die war doch grad erst. Die war doch grad erst, Mann. Keine Ahnung, was das soll. Blöde Frage, was mit ebbs einen guten alten Spiel vielleicht? MWTro Last, nein, du meinst Metro Last Light. Es kommt alles drauf an. Es kommt alles drauf an, wie lange die Spiele dauern. Irgendwas findet man schon. Es gibt genügend Spiele auf dem Planeten. Wir können Retro-Reisen machen. Wir können mal wieder Video-Reviews machen. Wir können mal wieder, ich glaub, selbst wenn ich ab jetzt beschließen tät, wir spielen aber jetzt nur noch Simulatoren und zwar jeden Scheißdreck, dann haben wir beschäftigt bis 2027. Uns gängen Sachen nicht aus. Das nicht. Aber ich find jetzt ein bissel so, neue Spiele, wo? Star Wars Outlaws kannst du in die Pfeif rauchen. Das neue scheiß Assassin's Creed kannst du in die Pfeif rauchen. Ja. Moss! Wir haben ja immer noch Moss. Jetzt hat Königin Elsa schreibt, Horror war ein wenig ein Lückenfüller. Ist sowas wie Ori, dauert circa 3 bis 4 Stunden. Horror, kenn ich gar nicht. Kenn ich nicht. Das neue Star Wars, ja genau. Aber wir müssen es fast spielen als erstes Spiel nach der Sommerpause. Einfach damit ich wieder einen Short machen kann. 130 Euro! Ich riech's bis daher. Manor Lords haben wir auch noch, das geht auch dazwischen einmal noch ein, zwei Runden, sicher. War nach Sommerpause nicht Retro-Reise angekündigt, Indiana Jones? Also ankündigen tu ich selten irgendwas und wenn, dann darfst du dich niemals danach richten, weil ich tue 2 Wochen später sowieso was anderes. Es gibt ein Drachenlord Point-and-Click-Game. Normalerweise weiß ich über den Fettsack, aber ich verfolge ihn schon lange nicht mehr. Das ist so langweilig, Mann. Die Olivia schreibt, aus zu Google: Wie alt ist der YouTuber Birger? 46 Jahre. Birger Lex zwischen 6 und 46 Jahre alt. Wie er selbst sagt, ist in Landau geboren. Tja. Is wahrscheinlich irgendein Zeitungsartikel, oder? Wo ich gesagt hab, nix, da schreiben wir nicht mein Alter ein, ich sage zwischen 6 und 46. Benutze Prügel mit. Und der Spreche-mit-Button ist durch Brüllende mit ersetzt. GTA, wie findest du das? Ja, GTA 6, wenn irgendwann einmal. Hat's da nicht geheißen, da kommt im April noch ein Trailer, ne? Oder im Mai? Mit Release Date? Natürlich hätt ich Bock auf GTA, also GTA 5 spielen wir nimmer. Das ist 11 Jahre alt und cheaterverseuchte Scheiße und keine Ahnung. Und irgendwas mit, ich hab 58 Millionen auf dem Konto oder 58 Trillionen auf dem Konto und 25, da brauch ich jetzt nimmer anfangen. Aber mit dem Sechser werden wir richtig, oh, da wird's die Grand Theft Auto Wochen geben. Sag ich dir, wie es ist. GTA 6 kommt Herbst 2025. Herr Maimer, ist das eine Vermutung oder ist das eine bestätigte Aussage von Rockstar Games? GTA 6 Release, das tät mich wundern, wenn ich das nicht weiß, da steht einfach nur 2025. Ja, aber es ist, was ist das? Schluss, da ist ein Video in einem Tab. Aber ja, es ist naheliegend, dass es Ende nächstes Jahr irgendwann kommt. Schau dir mal Animal Well an, das soll ganz gut sein. Kenn ich gar nicht. Er hat mein Geburtsjahr. Das weiß ich doch. Was? Wann Grand Theft Walrus Stream? Was? Was? Warum wird es dann in 170 Ländern nicht verkauft? Um was geht's denn da? Mir fehlen die alten Zeiten. Man kauft das Spiel und ist alles drin. Manni, das gibt's noch. Hellblade ist zum Beispiel so eins. Da seh ich nix von irgendeinem behinderten Season Pass. Ich seh nix von einer 130 Euro 3 Tage Singleplayer Frühzugang-Version und sonst irgendeinem Schrott. Da bin ich ganz zufrieden damit. Das ist in Ordnung. Resident Evil 9 könnte Dezember oder Januar 25 kommen. Aber auf was müssen wir da warten? Wann kündigt denn Capcom normalerweise ihre Spiele an? Das ist normalerweise, in die letzten Male war das immer auch relativ kurzfristig. Ankündigung, Release war relativ nah aneinander. Resident Evil 9 bin ich natürlich sofort dabei, ist klar. Ich verstehe die Frage nicht. Da haben wir bis jetzt nur jetzt gespielt. Zumindest seit wir streamen und seit die neue kommen. Da bin ich auch gespannt, was sie außerziehen. Hoffentlich machen sie nicht wieder, es soll ja auch ein neues, oh lecker, Resident Evil 1 Remake, wenn kommen tät. Im Stil von Resident Evil 2 von 2018, am Remake. Alter, call me in, Alter. Was ich Resident Evil 1 und 2 verehre und hat ganz große Rolle gespielt in meinem Leben des Zockers. Damals war ich 10, wie das gekommen ist, oder 9, 10 oder 9, wie Resident Evil 1 gekommen ist. Und dieser Moment, die erste Zombie-Begegnung, wenn er über Kenneth, glaube ich, heißt der, ich weiß nicht mehr hundertprozentig, so kniet und dann kommt diese Cutscene, wo man von hinten den Zombie so drüber bugeln sieht und du siehst ihn so umeinander und dann so, und dann rinnt links ein Blutlock aus, er dreht sich so um, so mit dem blutverschmierten Maul. Du siehst ihn noch mit 10 oder irgendwas. Das ist gar nicht so monstermäßig. Und schaut dich so, werde ich nie vergessen. Nie. Ab dem Moment in die Reihe verliebt. Wir werden alles spielen, was Resident Evil draufstehen hat. Alles. Das hilft einfach nicht. Auch wenn's scheiße ist. Das werden wir zwar dann abbrechen, aber ja. Ich hoff, ich bin ja gespannt, wie es weitermachen. Also was heißt weitermachen? Im Prinzip neu anfangen. Die Winters-Geschichte ist ja vorbei. Das ist ja, war das eine Trilogie? Nein. Nein, das war Resident Evil 7 und 8. War die Winters-Geschichte. Und DLCs dazu und so. Und die ist ja jetzt vorbei. Und ich bin gespannt, wie es jetzt halt weitergeht. Oder neu anfangt, besser gesagt. Und hoffentlich machen sie nicht denselben Fehler wie damals nach Resident Evil 3 eigentlich, dass dann zum Action-Shooter verkommt. Das ist einfach, es ist für mich kein Resident Evil. Resident Evil 4 war geil. Versteht mich nicht falsch, haben wir vor einem Jahr gespielt, war ein super geiles Spiel. Aber es ist für mich kein Resident Evil. Und das 5er auch nicht und das 6er schon gleich dreimal nicht. Der Andi schreibt, DRG Survivor zum Beispiel kosten 10er, über 100 Stunden schon reingesteckt, da hab ich nur das Supporter Pack gekauft. Herr Andi Wand, DRG haben wir schon gespielt vor ungefähr 2 Monaten. In dem Moment habe ich den Entschluss gefasst, mein eigenes Spiel zu machen. Und mein Spiel wird auch Survivor-like, ähnlich wie DRG. Momentan ist es nur extrem ähnlich, weil ich mich an vielen Dingen orientiere, aber ich versuche schon, eigene Dinge auch mit einzubringen. Weiß nicht, ob du's vorher gelesen hast, aber Radahn und Mohg musst besiegt haben, den Elden Ring DLC. Kannst du mal schauen bei dir, ob du die vielleicht schon hast. Boah, leck, der Radahn, wer war denn der Radahn, glaab ich? Wart, ich muss schnell Beutel. Sag mal Beutel, dann erinnere ich mich vielleicht. Einen Namen kann ich mir nicht merken. Elden Ring. War der Radahn nicht der fette Troll? Wart mal, nochmal, wie beschreibt man den Typen? Radahn. Radahn, Bilder, ja, ja, den Troll hab ich. Also, den, glaab ich, haben wir sogar, war das nicht der zweite Boss sogar oder der dritte? Den haben wir sogar im Stream gemacht, glaab ich. Und dann haben wir noch, wen noch? Mohg. Mohg, Mohg, Mohg. Den hab ich nicht. Und das hab ich schon gesehen, hinter Mohg ist angeblich der Eingang zum DLC. Den hab ich noch nicht. Ich weiß ja gar nicht, wo der ist. Aber gut, das kann man sich da lesen oder ihr sagt es mir und ich geh auf dem Weg dorthin. Da werde ich mich vorher dann schon erkundigen, was man gemacht haben muss, dass man in den DLC reinkommt. Und dann spielen wir den DLC natürlich. Durchspielen werden wir wahrscheinlich wieder nicht, das ist fucking From Software. Da spielen wir das ganze Jahr ohne wahrscheinlich, weil da wieder unter 50 Stunden nichts geht. Aber nehmen wir mit, spielen wir auf alle Fälle. Kommt eigentlich was Gescheites, Horrormäßiges bis Oktober? Auswendig wüsste ich jetzt nichts. Es hat uns aber letztes Jahr schon gezeigt, dass die Indie-Games im Horror-Genre durchaus funktionieren können. Da haben wir genügend und es war irgendwann einmal die Rede von Madison 2. Madison 2 Horror Game. Jetzt warte mal. Madison Official Site, Madison on Steam, Madison Fever Part 2 and VR Version of the Scariest. Ja, da steht was, pass auf. Das ist ein, oh, das war März 2023. Part 2 and VR version of the scariest video game of all time coming up. Und Madison 2 ist scheduled for 2024. Also es soll dieses Jahr noch kommen. Tät mich aber wundern, wenn noch gar nichts ankündigt. Es gibt noch nicht einmal Steam-Seiten. Glaube ich. Warte mal, können wir mal schauen, gibt es Steam-Seiten? Warte mal, Madison. Na. Jetzt ist vor kurzem, Mad Sun gibt's noch, das ist beides. Es gibt's halt als VR. Aber ganz ehrlich, das Spiel hat sich so in mein Hirn hineingebrannt, dass ich das nicht nochmal mit VR spiele, weil ich alles vorher schon weiß. Das meiste zumindest, was sich in mein Hirn eingebrennt hat. Das, glaube ich, bringt nichts. Pacific Drive ist Horror. Das ist schon ein paar Mal vorgeschlagen worden, gell? Pacific ist das mit dem Auto, oder? Aber hat da nicht jemand gesagt, dass da so 8500 positive Bewertungen, dass man da innerhalb von 2 Stunden über nix sieht? Die VR-Version ist schlimm, vor allem wenn du das Game davor noch gar nicht gekannt hast. Das Spiel ist auch ohne VR schlimm und ich muss einfach nach wie vor sagen, Madison 2 ist das krasseste Horrorspiel, das ich jemals gespielt habe. Und wir haben ja hier drin schon viel gespielt. Und direkt danach kommt sofort Visage. Visage war's bis Madison. Und ich weiß nicht, wie man das noch toppen will. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Dasselbe Spiel halt bloß woanders mit dieselben Effekten und so weiter, bloß du weißt nicht, wann was kommt und passiert. Mehr braucht ein Horrorspiel nicht. Sollte doch noch ein Silent Hill 2 Remake kommen, das stimmt. Das steht natürlich auch auf der Liste. Und wenn Madison 2 2030 rauskommt, ich warte drauf. Anuta und nicht nur sie. Ich hoffe, dass ich 2030 noch da bin und stream. Wenn's ihr noch da seid, bin ich auch noch da. Kommt dieses Jahr Special Guest? Ging ja letztes Mal nicht. Kann ich noch nicht sagen. Pitt, da ist ein halbes Jahr noch fast hin. Kann ich nicht sagen. Pacific Drive ist doch kein Horror. Ach, wenn nix kommt, machst du Pen and Paper Herbst mit Horrorablegern wie Call of Cthulhu. Ja, da kennst du halt Bierdimpfen wieder. Da wird bloß geschmatzt, da ist nichts Lustiges, das mag keiner sehen. GTA 6, spielst du das dann wieder auf der PS5 vom Spätzl oder wartest du auf PC-Release? Ja, da werde ich mir entweder selber eine Konsole finally dann einmal kaufen, weil für das darf es sich eventuell rentieren. Oder ich leih mir wieder eine aus, ja. So wie die Zeit gerade drin ist, 2030 schneller da ist, uns lieb ist. Ja, Herr Bornelgramer, ich mag gar nicht drüber schmatzen. Ja, das ist dasselbe. Freuen uns auch nicht. Haben wir ein gutes Spiel vor uns. Bin gespannt, wie weit dass wir sind. Ich mach das, ich spoilere mich nicht selbst. Ich bin ja kein Vollidiot nicht. Aber ich schau mir normalerweise immer bei solchen Story Games, schau ich mir immer an, wie weit dass wir sind, dass ich mich ungefähr einstellen kann, wann wir die Streams starten und aufhören und wie lang dass wir den Stream noch da haben. Damit ich dann wieder schauen kann, so quasi, hey, Wie lang is denn no a Fuhrer do für die Streams? Ich such mir dann nur a Walkthrough-Video in oam Stickel und dann scroll ich vom Start weg a Stickerl so 10-Minuten-weis nach vorn, bis mer an derer Stell san, wo mer mir aa san. Und dann bleib ich natürlich stehn und schau net weiter, aber ich seh dann quasi per Prozentbalken, wie weit mer san. Bloß damit ihr euch net wunderts, woher weiß denn der, wie weit dass mer san? Liest der vorher die Komplettlösung? Nein, natürlich net. Natürlich net. Das is a totaler Krampf. So. Geh mer ins Bett! So schaut's aus, du! Freunde der Sonne, ich bedanke mich erneut für Ihre Aufmerksamkeit. Es war ein wunderschöner Mittwochabend. Ich hatte Spaß. Ich hoffe, auch Sie hatten Spaß. Ich bedanke mich für die ganzen Donations. Irgendwann heit wird's mal wieder ein wenig ruhiger. Dann sagt der Österreicher von Welt, nö, da 10, 20, 3, keine Ahnung, was das oder so hat. Herzlich willkommen im Squad an alle neue Mitglieder. Ich hoffe, ihr seid noch da. Wenn nicht, selber schuld. Vielen Dank an alle. Bitte hier den Rest einfügen. Vielen Dank an alle anderen, die schon die ganze Zeit Mitglied sind. Und auch an die Leute, die nicht Mitglied sind. Völlig wurscht. Kuss auf die Nuss. Liken nicht vergessen, Abo nicht vergessen, Glocke kontrollieren nicht vergessen, dass ihr mitkriegt, wenn ich live gehe. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Ich weiß nicht, wir haben noch 3 Tage hin, ist aber scheißegal. Wir sehen uns bis dahin nicht mehr. Die Ankündigung kommt am Sonntag in den Discord. Immer so am Sonntag um zwischen 7 und 9, je nachdem, wie ich dazukomme. Und dann sehen wir uns frühestens nächsten Montag und Mittwoch wieder. Ne, wahrscheinlich spielen wir Hellblade nächsten Mittwoch weiter und am Montag, ja, Contraband Police vielleicht. Das hört sich, glaub ich, ganz gut an. Ja, schauen wir mal, vielleicht hab ich Bock, hab ich Bock. Ja. Und wenn es mal wieder Updates gibt zum Spiel, an dem ich selber baue, zeig ich's natürlich her, aber der Progress ist momentan sehr schleppend. Nicht, weil ich nicht dran werk, sondern weil ich an bestimmte Sachen nicht weiterkomme. Ich befasse mich grad mit Behavior Trees bei den Gegnern. Das heißt, das Verhalten von Gegnern und so weiter und so fort. Und das ist erstens ziemlich kompliziert, sehr fehleranfällig und so weiter und so weiter und so weiter. Und ja, wird noch eine ganze Zeit dauern. Am besten redet man gar nicht mehr davon und irgendwann in 4 Wochen zeig ich wieder was her und dann passt schon. Ob ich jemals damit fertig werde, ich weiß es nicht. Ich werk jetzt schon seit über 2 Monaten dran wie ein kompletter Narrischer und hab irgendwie kein Ende in Sicht. Also nicht einmal ansatzweise. Aber gut. Hilft nicht, kommen wir schon durch. Vielen Dank fürs Zuschauen. Hauen Sie sich hinein. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Bis zum nächsten Mal. HB! Das war eine schöne Tröte. So. Nur für den Sprengi. Wart. Hab ich die Ehre, Schleichzeug.